Faafeiloai atu i le maimoa mai o le tatou atunuu i le tautua faaauau lenei a le EFKS TV i lana polokalama lenei o le Sulu Aulama. Faamalo atu le lagi e mama, malo le folau manuia. Ia lea foi ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Faafeiloai atu foi i lau Susuga i le Feau Semau, ia malo le tauatai tau mai. Ia, malo foi le soifua manuia i lau tofa Tapuala, malo i feau foi ma tiute sa feagai i lenei aso. Ia, faamalo foi i le mamalu o si o tatou atunuu, po o fea lava le tafa o lo o e maimoa mai ai, ia e faamalo atu. Ia aua o le aso foi lea sa talaina ai foi ia nai vavao laiti aua le agai atu i mea o manaoga o lea Mea moomia. Mea moomia. Faamalo atu ai le lavapapale, malo foi le onosai, ia malo le nofo tatalo i le paia o le aufaigaluega. Faafeiloai atu ma faatalofa atu ma faamalo atu ia i le fita faafogafoga a Taitai o Ekalesia Kerisiano, e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao, ia ma so o se itu lava o le lalolagi o lo o oo i ai le tautua a le EFKS TV, ia ona o le upega tafailagi. Faamalo atu ai foi i le tapuaiga a le Ekalesia, laulau o le Fonotele faapea foi ia le mafuta mai o tama o le Ekalesia. Paia o le aufaigaluega, ia seia oo lava i nai o tatou matua penisione, ma te faafeiloai atu i le siui o feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Ia, o se vaiaso e le o iloga lava ona tulai mai se vaiaso, vaiaso lelei. Vaiaso lelei, e le o i ai ni foliga e o lea agai atu ia, o lea tatou te fai mea faalogologo lava. Ioe. Ia, po o le a se tala mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina faapea foi le Matagaluega o le NEOC, ia mo le agaiga o le tatou sa o lo o i ai nei. Faafeiloai atu foi i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou Faletua, ia ae a le soifua galulue o lau Afioga i le Sao Faapito, le Tamaitai Palemia, ia ma Minisita o lau Kapeneta, ia aemaise foi le fitaituga o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Aoao e ala i fonotaga faakomiti a le Palemene. Ia, aemaise foi o le tapuaiga a le Faamasino Sili ma le Faletua faapea foi le Peresetene o le Faamasinoga Fanua ma Suafa ma mamalu o le Faamasinoga, ia, matou te faafeiloai atu. Faauluuluga o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti, Pulega o Kamupani ma so o se Pisinisi, ia, malo le galulue aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Aemaise lava nai aso ia e talatala ai ma faamatagataga tapu o le tatou vavao, ia, manatu lava tou te le o alotamala ma faatumutumulima, ia, aua Samoa, ia, o le atunuu faigata. E fai atu o le ono e tatala ai ae tutu i luma o fale le lima. Fai atu o le fa e tapuni ai ae o ese, ia, ua tea le fa. Ia, le mea foi lea o le pe toe lima o le fa ae faatoa savalivali atu. Ia. Ia ona o atu loa lea toso i tua le taimi e tapuni ai fale. Ia, aua e le mafai e faleoloa ona tutuli i fafo a o la e i totonu o le. Ioe. Ia, i le ma le isi lava amio lava le a tatou o le toe minute. Toe minute. Ioe. Toe minute faatoa minoi i luga o le auala. Taofi atu e le leoleo ae fai mai o lea faatoa oo i le fale. A ua alu le aso atoa. O talanoa. Ae faafeiloai atu ia te oe le ua e maua mai a tatou faasalalauga, tautua lava lenei a le EFKS TV, ia ma te ofo alofa atu i lau maimoaga ma lau fita faafogafoga. Nai a tatou paaga i luga o le upega tafailagi ma so o se tafa o le lalolagi, faapea foi Samoa nei o lea ua maua mai a tatou faasalalauga, ia ma te faamalo atu le fai o le faiva. Le a le galuega sa outou fitaituga i ai, aemaise latou i atunuu mamao. Aua o lea ua latou soifua faatasi ma le Koviti, ua o ma le Koviti i luga o pasi ma taavale, ia ua faigaluega faatasi ma le Koviti, faamalo atu lo outou fai o le faiva. Ia faapea foi la Samoa nei, tapuaiga a nai o tatou matua tausi, pulega mamalu a alii ma faipule, ia faapea foi le lavaloa o Samoa i ona itu e fia, e ofo alofa atu ma faamalo atu i lenei afiafi. Ia faamalo foi i lau vaega lea e faia le faiva o le tautua. Ioe. O lo o tautuaina o tatou aiga e le gata i lenei vaitau, ia ae faapea foi i lenei aso i le tapenaina lea o, ia aua faapusa po o toonai foi i le aso a taeao, aua e ui lava e le o faataunuuina ni sauniga, ia a o le matafaioi masani lava lea a tatou o le tapena lelei o le toonai. Ia a uma foi le faataunuuina, ia aua o lea e fai lava le sauniga a le aiga, ia ona tua foi lea i le tatou toonai tapena masani. Ia, lau susuga i le faifeau, E le o se tala ole le ta tala lea e masani ona fai ua galo i tagata aso o le vaiaso. Na ou faalogo anei i le iuleo lena. Sole. O ka ikali faapea ka ikali i Aso Toonai. E aua foi pei sa iloa aso o le vaiaso i le Aso Sa. Ia, nofo loa lea o le tagata faapea, o ananafi lea sa fai le lotu o afea le, a. Taimi la lenei, ua matua mix up faasoloatoa le mea lea ua i ai. Ia, ae faamalo atu le onosai, malo foi le faatoatoa. Faamalo i le Matagaluega le Soifua Maloloina, Matagaluega o Leoleo, ia faapea foi le Ofisa o le Tinei Mu, ia tainane o le NEOC, ma Faauluuluga o Matagaluega, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, faamalo fai o le faiva, malo le galulue, malo le tautua atunuu, malo le alofa ia Samoa. Ah, manaia ia o le saunoaga a le Minisita o Fesootaiga anapo. Ukraine, ma o latou tagata, muaau ona o le puipuiga o Ukraine. Ah, o lana la tala faafetai, amuia lena augatupulaga. Lea foi la ua tatou i ai i le taimi nei, amuia le tatou augatupulaga, ua tatou tutū faatasi e puipui Samoa ma lenei faamai. Ah, lona uiga afai o oe o le fomai, oe o le leoleo, oe o le pulenuu, o ai lava le tagata o lo o i ai lana matafaioi ma togi lana maa aua le malupuipuia o Samoa, amuia oe i lou taimi. O ai na manatu e te tu e puipui Samoa i taimi faapenei? A. E pei o le tala foi lele le loomatua o le loomatua foi iga Eseta. O ai na manatu e fai oe ma masiofo ona o aso faapenei? A. Lelei lava. O le mea lea ua tatau ona faatauaina ia te i tatou le tatou valaauina, ia ua avea i tatou ma tagata tatou te puipuia lo tatou atunuu i le vaitau lenei. Ae, e le galo i tupulaga taua. A, e le iloa po o ai se pe a fuli mai tatou, a, ae talanoa i tupulaga. Nai tama foi e. A. Ia, e faamalo foi i le Matagaluega o le Vai, ia ma le Matagaluega o le Eletise. Aua pei o isi auaunaga moomia lea i lenei vaitau, ia e faamalo atu foi i a latou auaunaga. Ia, faamalo foi i le tautua a le falepuipui. Ia. Aua o lea tatou te vevesi solo e fai puipuiga o le atunuu mai le faamai. A la foi e feoai latou e puipui le ula lea i totonu i i. A, O la e tau ne i fia, sao mai tua. La e fia sau foi ia i fafo. Ia, ae faamalo atu le onosai, malo le galulue. Lea foi ua i luga o le upega tafailagi le mafuta mai o le mamalu lautele o Samoa, e le gata i Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao o lo o ua maua a tatou faasalalauga, polokalama o alofaaga femolitai, ia ma le faamalo i le manava o galuega e pei ona faaigoaina o le sulu aulama. Ia, o le sulu e faamumu atu, taiala, ia ma faamalamalama o tatou ala, a o tatou aga atu i le pogisa. A, lea foi la ua mafuta mai nei tatou paaga masani, ia aua alofaaga femolitai o lenei afiafi. Manatu lava, ia, e ao ona faailo, ia aua le tapuaiga a le atunuu, ia Samoa potopoto o lo o mafuta mai, ia ma alaala mai i le tatou polokalama o le sulu aulama i lenei afiafi. Faafeiloai atu ai, ia, i le tatou paaga, ia, o lo o fai si tuai ona tuu mai luga, tuu mai luga tatou alofaaga, alofaaga femolitai i lenei afiafi, i le maimoa mai nei tatou paaga o atunuu e mamao. Tele nei a tatou paaga lea ua faailo a latou alofaaga. Ia, i lenei foi afiafi le maimoa mai, Savea Brian Sonalole, malo lava le galulue. Ia, malo le mafuta mai Savea. Laepa Sefo foi lea ua mafuta mai. Malo foi le mafuta mai. O Ioasa Isaako, malo lava i lua susuga alofa mo aiga i Neiafu ma Satuiatua, i Savaii aemaise si ou aiga i Pagopago. O lo o feagai mo le tapuaiga a o matou feagai ma galuega. O le poeva atu i le Starkist. Manuia le lua afiafi. Le uluai alii o Malo, Asiata lea e faafeiloai foi Alice Springs i lua afioga. Faafetai. Malo faafetai. Miu Amosa, faamalo atu lava le galulue. Malo faafetai Miu, malo le mafuta mai ma ua liu. Malo i lo oulua sa seelua Tapuala ma le susuga i le faifeau, manuia le polokalama. Alofa atu and God bless. Malo faafetai. Maua le mafuta mai, Seavaalua ma Ainuu Fautua, manuia le polokalame i lenei aso. Alofa atu mo oulua, God bless from us here i Alice Springs i Australia. Ah, Australia le i ai le mea. Ia. Ia sa Isako lea foi ua toe momoli mai ona alofaaga. Malo lava i lua susuga, alofa mo aiga i Neiafu ma Satuiatua i Savaii, aemaise si ou aiga i Pagopago o lo o feagai ma le tapuaiga, ia matou feagai ma galuega o le po, e avatu le Starkist, manuia lava le afiafi. Malo faafetai. Fata Faivalu, malo le soifua ia lua susuga. O le mea lea e i ai tatou, ua aso toonai uma aso o le vaiaso. Ia, o le mea lava lena e i ai. Pau le mea ia iloa ona manatua pea ona tau aso o le vaiaso. Ia. Mo le isi saga poto tele, lea ua mafuta mai. Malo lava le galulue i le faaiuga o lenei vaiaso i le lua sa seelua, Reverend Semau ma lau tofa Tapuala Oloapu ma le tautua faaauau a le EFKS TV 2. Viia le Atua i le tautua ua mafuta atu i Hawaii. Faamanuia le Atua i le alofa fai o le aufaigaluega paia a le Atua mo le tapenaina o le upu folafola mo le Sapati. Ia manuia le lua faasoa i lenei afiafi, manuia le Sapati paia taeao ma stay safe. Faafetai. Faafetai. Tai mo le isi, tai mafuta mai. Ia o Palolo. Palolo Feao Muliaga, talofa i lua afioga matamata atu i Wellington. Faafetai Palolo, malo le mafuta mai. Moe paepae, malo le tautua atunuu, matagofie le polokalame, malo le onosai, alofa atu, God bless. Malo moe, malo le mafuta mai i lenei afiafi. Ia, afioga Tuitolevaa, malo le soifua manuia ia oulua susuga, malo foi ia te oulua. Solo faamolemole, ia te oulua mo le auaunaga faaauau pea. Faafetai tele ona o le lua galuega lelei e ala i le TV2. Faamanuia tele le Atua ia te oulua, e manatua pea si o tatou atunuu i talosaga momoli atu alofaaga i si o tatou atunuu pele. Matamata atu i Sydney, Australia. Manuia le lockdown. God bless. Malo faafetai. Kueva Isako, malo i lua susuga mo le polokalame. Watching TV2 from Toamua. Toamua, ia. Faamalo atu Toamua. Faleata alii e. Afe ma le ta Semisi, soifua manuia Rem ma Tapu. Se momoli atu matou alofaaga i le aso fanau o le fale ia Roina Vavatau. Faletua. Faletua, a, ia Roina Vavatau. Manuia tele lou aso soifua faletua, alofaaga mai nei Martin Niu Sila. Alofa atu mo oulua Tapu ma Rev, manuia le aso sa, faapea le EFKS TV, faafetai. Faafetai. Lae Pasefo, manuia le lua sulaulama. Take care, alofa atu. Malo faafetai Laepa, malo foi le mafuta mai o le Via Tevaga. Faatalofa atu i lua susuga i lenei taimi o le aso, faamalo lava le galulue. Manuia le Sapate a taeao, alofa atu mai Aukilani i Niu Sila. Malo faafetai Olevia, lea foi o lo o mafuta mai ia Moe Paepae i le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamalo foi i le faatasi mai. Ia. Alo Samoa Matautia, soifua manuia i lua susuga alofaaga mai Wellington i Niu Sila, alofa atu. Malo faafetai alo Samoa. Tinousi Ieremia, malo le soifua i le lua sa seelua. Momoli atu alofaaga i nai aiga mai Wellington i Niu Sila. Oi lea, malo le soifua i le lua sa seelua, momoli atu alofaaga i nai o aiga uma i Tiavea Aleipata, aemaise o aiga si ou tinā i Gagaifo i Lefaga. Mafuta atu i Aukilani Niu Sila, manuia le weekend, alofa atu. Faafetai Tinousi. Uota Siaosi Mataia, malo lava le faamalosi, manaia le polokalame, manuia le Sapati. Malo faafetai Lemalu Alexander Williams, soifua manuia i lua susuga, matamata ma faalogologo atu i Waikato. Manuia tele le faasoa i lenei afiafi, tatalo atu mo si o tatou atunuu. God bless. Faafetai Lemalu. Ia, maua mai foi e Aisa Manaima le tatou polokalama i lenei foi afiafi. Ia, soifua manuia i lua susuga. Lea foi mafuta mai le malu Alexander Williams, a. Soifua manuia i lua susuga matamata ma faalogo atu i Waikato. Faafetai. Malo, Miu Amosa, momoli atu ou alofaaga mo si ou grandson Brandon Alex Paega Amosa ma lana manamea i Farani. Ei. Malo. Tuiloma Komisi, ia faapea foi Savali Faalelei, malo le soifua i lua susuga, alofa atu nei Victoria i Melepone i Ausetalia. Malo lava, malo le mafuta mai. Suma lua minute ua tea nei le fa. Ia, e faamalo atu le onosai. E isi na tamai faafitauli lea na logo mai nei o le ato na leiloaina i Famajo, Vaitele. O le mea sili ona faanoanoa ai ona e tele sina seleni o lo o i ai i totonu. A o le tagata foi, mea tonu lava lea e tau o le fia ola. Ia, tago atu lava e le o sana mea totino. Fefe la ua ala ai camera faleoloa? La la ua saili. Ia, atonu e se taimi, tuu atu lea i luga o le tatou TV, se i maimoa mai la le atunuu i le tagata lea na oso ma le ato. Maua lelei ai lava le o lo o ia faia lenei amio le manuia. O le mea a i ai le mea manao ai, fai lelei. Ia po o le fai tagata e ana le ato, vaai lau ato. Le iloa pe tago atu loa le tagata lena, leai sina tupe i ai. Ae fai la ua oso mai ia, o le a maua ai la lona fasi tauvalea i i le mea lea. Ia, ma e le gata i lena mea, ia ae tatou te iloa lava, afai tatou te faaaogaina se mea na ave faasolitulafono po o se mea foi ave ma le, ia, atonu lava o la e lilo ai i vaaiga mata o tagata, ia a o la e silasila fofoga o le Alii. Ia talosia e le o se tagata e fai sana fanau e alu atu. Ia. Ae o le itu e sili ona faigata ai, ia aua o la e maua i camera o faleoloa. Manatua o la e camera atoa faleoloa. Ia aua la fai mai toe faafesagai ma le Perk Bill. Camera mai foi ina. Ia ae sili la silafaga aluga sao ai oe. Ailoga talosia ae oo i le fale ma le ato. Pe te i ua oso faafuasei se mai. Ae pei o le tulaga lena e fautua atu ai foi. Ia, a o le fautuaga foi lea mo outou tina, aemaise lava tina, lava le tupe e fai ai le faatau a see, tuu le ato i le taavale. Aua o le mea la lea e maua. Ia, ae ona o latou foi, e le pei o tatou. Tatou o le faatau lava e te alu atu e aumai, o lena e te alu atu e aumai. A o tina, taamilo ai lava, taamilo ai lava. O le a tau au ina uma atu ai ma le tupe le faatau lea. A. Mea lea e manaia ai le, pe ana faapea o lea ua faaaoga mea ia o EFTPOS i faleoloa. Ia ma e te le manaomia se cash e te alu atu lava, na o le card lava lea. La ua faaaoga. Oh. La ua faaaoga e le tele o faleoloa. Te alu atu lava ma le card, swipe. Swipe. Ia, tau le aofaiga o le faatau. Faatau. Ua o le isi, le isi auala lena e taofia ai le mea lea o lou alu ma se tupe tele, ia ae. A o le fautuaga lena ma le tuualalo, ia e le o ia Laupua Tamafaiga, a o le tuualalo le atunuu e, o Samoa le atunuu kerisiano, e faavae i le Atua, o le atunuu e mamala, o le atunuu e i ai ona tapu ua uma ona tapui, ia ma e toatele i latou o la e matamata atu. A, ae afai foi e ua faatamala oe le ana le atu, ia, aoga e toe timata le upega mo a taeao. A, tau lava ina mataala i aso faapenei ma taimi faapenei, ia e le o moe foi le fili latou. La foi e suesue masei ma vaavaai masei, ia, i lona faamoemoe ina ia maua ai sana mea aoga i lenei afiafi. Ia, a faapea o, ia o ia lea ua ave le ato, ia, e tele lava auala e mafai ai ona toe faafoiina lena mea, ia, aua o le fua na e lulu, ia, e mautinoa lava e toe selesele. E fiu, e fiu e, e fiu e kausami le faakau la la faakau. Ai. E fai, e vaai atu ai le Koviti ae alu atu lava le tino. Atonu e faaaoga nei, ia, ona uma lea taeao. A o ona tua atu, ia, e alu i le isi tupulaga ma alu atu i le isi tupulaga ma alu atu. Ia, tuu mai luga tatou alofaga faamole Joe, nai o tatou aiga paaga o lea ua maua mai e tatou faasalalauga o le sulu aulama, a o tatou i ai i lenei afiafi toafimalie o le Aso Toonai. Tapenaga a le atunuu, ia aua le Aso Sa paia a taeao, matamata i luga o televise ma luga o telefoni, ia i live a le aufaigaluega totofi a le Atua, aua ua leai ni sauniga e faataunuuina i totonu o malumalu tapuai, a o lea o le a faataunuu lava ia i luga o upega tafailagi. Tootoo vao lena, Tuia Iosefa, soifua manuia i lua susuga Tapuala. Malo le galulue momoli atu alofaaga i ou aiga uma aemaise oulua. Togi Vanilla Milika, malo lava le onosai, malo faamalosi, momoli atu ou alofaaga i si au fanau i Niu Sila, God bless. Manuia lua tiute o lo o lua feagai ai, alofaaga avatu nei Saleaaumua Aleipata. Ei, faatalofa atu Matamatagi, malo le lagi e mama, Fata Faivalu, faafetai mo oulua faiva alofiaao o lo o feagai ai ma le tautuaina o si o tatou atunuu i le polokalame matagofie. Ia, faaoa pea e le Atua oulua aua le polokalame e mafuta atu i inei i Toamua Paradise. Ia, o le Toamua. E manatua foi le uiga o le igoa o le nuu lea. Ia faatoa maua ai se toa. Maua foi e Moe Paepae o lo o mafuta mai. Seu ma Faleupolu. Seu ma Faleupolu, Fiailoa, Fiva, la, Lavei, malo tautua i lua susuga, matamata atu i Blockhouse Bay. Solo. O le matou area lea i Niu Sila, solo. Ia. Lima le mamea Neemia. Happy Saturday Tapuala ma lau susuga Rev. Matagofie le sulaulama alofa atu lo ulua vaa seelua. Ia, ma ia manuia le tautua lenei aso. Auai atu i nei Melepone. Faafetai Lima. Ofo alofa atu ma faamalo atu. Muaau Ken Taei, soifua manuia lua susuga, manuia tiute ma faiva o lenei afiafi, alofa atu, God bless our lovely country Samoa, soifua ia ma manuia le weekend. Malo faafetai. Maua mai Apollo Aitu, malo lava le soifua manuia, faafetai le tautua atunuu. Sai Sigogo, ia po o Vasai. Soifua manuia i lua susuga, malo le tautua atunuu, ae momoli atu ou alofaga ma si ou tina pele ia Lepale i Levi Saleimua, aemaise si o matou aiga atoa. Manuia le polokalame, mafuta atu i Papakura, Aukilani, Niu Sila. Faafetai Papakura. Ia, Paleae, Tamalemai, malo le tauatai, malo le pale, lau fetalaiga ma si ou soatau alofa atu i si ou aiga i Gagaifolefaga ma Sataoa, manuia lava le polokalame, faafetai. Malo mafuta mai Paleae. Fritz Telesia, soifua manuia i lua vaa seelua, manuia tele le afiafi, alofa atu, God bless. Malo. Lea foi ua maua mai e Pale Agasiva Sanelivi. Soifua manuia, alofaaga i si ou aiga i le Tui Savaii. Ia, Lafoga family from Ewa Beach, Hawaii. Ah, manuia le polokalame, faafetai. Ia, lea foi toe mafuta mai ia Moe Paepae. Ua koviti atu ma amioga a le tagata. Ia. Togi Vanila Mila, malo la faafetai mo alofaaga i lua susuga, manuia foi lenei afiafi. Malo faafetai, Togi Vanila. Malo foi le mafuta mai. Livingstone, Livingstone. Soifua manuia i lua susuga Tapuala, faapea lua vaa seelua, alofa atu. Alo atu nei Alaska, ua 15 e tea le itula e 7 i le afiafi Aso Faraile. Aso Faraile. Ah. Faraile. Malo, faafetai. Tala le Atioo, alofaaga mo le vaega le au fuimu i Samoa, malo le galulue o lo o manuia le matou iu mai nei, le vaega le au tinei afi Fagatogo, Amerika Samoa, ia faamanuia le Atua i le polokalame manaia. Malo tala, alofa atu foi mo outou, le au fuimu i Amerika Samoa. Le ata inu niu inu lipi. Manuia le polokalame lua vaa seelua, faalogologo atu i inei Wellington i Niu Sila, God bless. Malo faafetai. Iokapeta Vaigafa, sending love to you both, faafetai tele i lua susuga mo le polokalame matagofie mo le Atua i faamanuiaga i le aso fanau o si ou grandson Apelu, faafetai i le Atua ua e aulia mai lou aso fanau, alofagia e le Atua e foai nisi aso se tele mo lou olaga. Tama lelei usitai toaga faifeau o le toeaina, o alofaaga mo oe le, le pele, alofa tele foi mo si toeaina ma outou uma i Lotofaga. Manuia le Sapati a taeao, manuia le afiafi i lua susuga faafetai. Manuia le Atua. Malo, faafetai. Manuia foi le aso fanau o le atalii. Peroti Noa, a. Lea foi e maua mai le tatou polokalame lenei afiafi. Ia, tae alofa i lua susuga faafetai mo le polokalame alofa atu si ou tina i Faleula. Ia, Tui Ioana Sauaga, ia o lea ou te matamata atu i Ausetalia. Faafeiloai atu, faafeiloai atu i le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Ia, ua pati taoto le fepo o lenei aso. Ua atu e le aiga tautai ina ua tatou papale i le mafua, ia ua tatou oaoa i Faleseu ma Saimao malie. Le alofa ma le agalelei o le Atua momoli mai lo outou soifua, ia lea foi outou silasila mai le susuga i le faifeau, ia ma so matou galulue atu, ia o lo o manuia lava i maua. Yeah. Faafetai i le alofa o le Atua, ia o lea lava e siitia le numera o cases o le faamai i Samoa nei, ia ae o lo o malutia pea i tatou i le paolo o ona aao agalelei. E i ai le malaga lea na sau mai Niu Sila, e i ai le faamoemoe e 7 aso e nofo i ai. Pei lava lea ua toe 10 aso lea ua tuu atu i ai. Faaopoopo i ai ma le isi 3. Oi, o le malaga sau mai Niu Sila i nei, e le o le malaga alu atu i nei i Niu Sila. Ia, aua foi o lea e faaopoopo e tatou 10 lona uiga o le tagata na malaga mai. A sa 7. Sa 7 aso na faapea e nofoesea ai. Ona o lea ua maua e i ai tagata o lo o aafia. 50 ai latou e aafia. Malaga lea na malaga mai ai ia nisi o sui usufono o le Palemene. Lea la e i ai le faamoemoe ua toe faaopoopo. Faamalo foi ia i latou, malo le onosai. Fea lava le nofoaga o lo o faanofoesea ai outou, a o lo outou maua mai le tautua a le EFKS TV, ia e ofo alofa atu. Malo le malaga manuia, ia lava papale ma onosaia pea ia tulaga e pei ona faatulaga mai e le Malo ina ia mautinoa e malupuipuia si o tatou atunuu. Faamalo ia i latou o lo o i galuega faavaitaimi, faamalo ia i latou o lo o tautua ma galulue i le motu atoaoi Amerika Samoa, Pei ona i ai le tatou alofaaga lea na aumai i le Fale Tinei Mu i ina i Fagatogo. A. Ia, ua e vaai ai o la e tautua i o a lea e maimoa mai nei i le tatou polokalame. A, faamalo, malo le onosai, malo le lavapapale. Ia, vaavaai atu foi i Amerika Samoa, sole le alu i luga o le aofai o tagata aafia. A. Ua alu atu ai foi i luga ma le aofai o tagata maliliu. Oh? Ioe, o lo o siitia pea le numera. Ia e manatua la Amerika Samoa, pei o tama na e tau uma i lalo o le FEMA foi lele ma, pei e a tele le tagata maliu pei o le tele na o le tupe e sau totonu foi lele. E le pei o tatou, pei a tau tele tagata maliu pei ua tau le manaia. Ou te iloa o tulaga o le nofo ai i totonu o Amerika Samoa tai pei o te vaai lea i Vaimea lea e i ai Palisi ma e fai foi tulaga o fale foi ia e Ioe, faasolosolo faapena. E isi nofoaga. Talafuna lava ia ma iliili ia e laugatasia lava. Ia ma le isi faaitu lea e pito mai nei ia tatou. A o le isi vaega uma lea e faasolo atu i ina i Fatumafuti, alu atu ai lava e uma loa Nuuuli, amata loa ona e vaai i le ituaiga faufale lena e alu agai i luga. Seia oo lava i Pagopago, Alikuai Fagasa. E le manaia ai pe a vaai atu loa le mea lea ua tatau ona fuafua se ta malaga ta te malaga i le E te fia alu i le motu i Sasae. Manaia. Ia aua leaga o le mea la lea e maua, o lou fiu e tali au fesili leaga o lea ou te fesili atu i lou fia malamalama. Ae o le a tau ona ou Koviti au fesili. Faamalo atu i le onosai i le tatou atunuu. Ia, manatu o le a mavae foi le tatou polokalama. O lea ua tapena mai le uso a Joe nai faafiafiaga o le sulu aulama i lenei afiafi. Se i tau faalusilusi ai le afiafi. Ah, atonu ua leva foi ona mau lau nofo, ia ma e tapuai mai ma e maimoa i le tatou polokalama, a o nai faafiafiaga e faalusilusi ai le afiafi. Ia ma toe tapena mai alofaaga o i latou o lo o maimoa mai i atunuu mamao, ia faapea foi i Samoa nei. Tusi mai le maimoa. O le viiga ma le faafetai i le Atua. Sauni atu tatou nei le faafetai lo lelei o lona alofa e tumau e le liliu e faavavau o lona alofa e tumau e le liliu e faavavau. Oia, oia, ua tausi pea mai ma leoleo ia i tatou alo. O lona alofalofa ua tumau e le liliu liliu e faavavau. E le liliu e faavavau, faavavau. O le agaga o le faafetai i le Atua i lenei aso ma le faamoemoe, aua sa taumate pe tatou te aulia. Usi faafofoga. O te pese faafetai o te. natura mea, e le iloa e se tagata, agalea i le Atua, e le tanuku akuaga. O le malaga mai tua, tatou ia lagaoa, e lelei le Atua, e lelei mea o ia. Ia faafoi lona viiga, masulaina le alofa, ia manuia lenei vaiaso, o le siosiomaaga. Hei, hei! Ho! Ua ou tei lava le alu atu o le polokalame o Vaiafai e pese. Lea ua ou sau, tali lau valaau. Faafofoga! Ia mau mai na poa le silalo, mausi lelei o sia mai moa i faafiafiaga, teia lo le tagaloa. Le agai fai tatalo taso, ua fai a fale atoa ma fafou, o taunuu ai o le upu o le uto o Tinipao. Ia mau mai na poa le silalo, mausi lelei o sia mai moa i faafiafiaga, teia lo le tagaloa. Le agai fai tatalo taso, ua fai a fale atoa ma fafou, o taunuu ai o le upu o le uto o Tinipao. Hei, hei! Ho! O le vaiaso lenei o le vaiaso o le siosiomaga. Ae o le a fai ma vaiaso fiafia lenei nuu o Vaiafai. Fai pea ma tala faamanatu. Aisea? Se taimi muamua lenei ua valaaulia ai Vaiafai, faamoemoega a le Malo. A o ai au tagata faatauvaa ua e manatu mai ai? Faafofoga! Aue! Ua pei o ni ufi e toto, e fiafia o lou loto, ina ua valaaulia ua te pese i le aso, e malo lau pule lea ua malie o. Aue, ue! A o ai taua e manatu mai ai, e itiiti ma faatauvaa i le vai, tama le sapi lea ua tauloga ai, le vai o le tama ua leva na tamomoe ai. Hey! Tamasia ia na o ni valu papoa, le faatapulaina o lo tama o matua, ina nei tei taua o Sotoma ma Komoro, o sona le atamai o Atio. Aue, ue! O le puni loa mo fale ata umalava, le puni matatogo na o le mataa, mataina ia malu lo siosio mata, mamasa o le vao matua o Samoa. Manatua nei galo i ona le alofa. Manatua nei galo i ona le alofa. Faafiafiaga mai le afioaga o Vaiafai. Ah. Ia, i le motu tele i Salafai, e pei ona i ai le, ina se tasi lava o O le pitonuu o Lalomalava. O Iva. Iva, ah. Ia, lea ua faafiafia e pei ona i ai le vaiaso le siosiomaga. Ah. Tasi lea pitonuu e le gata i i le Aiga Salevalasi ia aua ia i Iva, ia ae o faalupega foi e fesootai mai i le Fale Safune. Ia, o la e i ai tagata ma Saoloapu ma Manuitaulauniu, ia faapea foi ia aiga o na e faafofoga mai ai. Ia, faafeiloai atu. Malo le lagi mama ma le soifua manuia, ia aemaise la o le maimoa mai a tama fanau o le afioaga i atunuu e mamao. Ia faapea foi Samoa nei, ia, ma so o se tafa lava o le lalolagi, o lea e maua mai a tatou faasalalauga. Ofo alofa atu le motu tele i Salafai. O a mai outou le motu tele? Le motu fai mai o le motu e fai mea mafai. Fai mea mafai. Ah. Pe ana le oa i ai le faamai. Ia, ae moi lava o la e oo i ai le faamai, a o la e lava e taotao lava i. Ah. Ua fai mea mafai atu Manono ma Apolima. Ei. O a foi e oo mai i le aso, o la e lava e malu. E i ai se tasi o afioaga na ou faalogo, fai mai e le mafai ona e uia le nuu, a, ai se nuu foi lele e le pei o le auala lea e alu atu sao i le Malo, ae oso agai i totonu, a. Faapea la le faamatalaga, ia o tala na ta faalogo i ai, ae talosia ae mo'i. Fai mai e, e le mafai ona e afe i totonu o le nuu pe a leai sou pepa tui, leai sou talifofoga. I Manono I nei Apia. I nei Upolu. Matua manaia tele lena tofa. Puipuiga o le nuu mai le faamai. Ah. Ia, manaia. Ese le taua. Ia, aua o la ua ou vaai atu, ua tele lava faleoloa ua le toe tapaina ni, ia. Ia, aua foi la ua i ai lava le mea lena o le tatope. Ia, o ai a faia se kiga pepa tui o lea e puupuu le taimi. Ia, ae pei o le tulaga lena e faafetai foi i le pule mamalu a alii ma faipule. Le tofa i susuga i tofi o le afioaga, ia, malo fai o le faiva. Ae a faapea o na ua toe aveese lena faiga, ia ua leai se puipuiga o le nuu. A. E i ai isi nuu ou te faalogo atu fai mai e, a e maua loa i le faamai, aua ne i e toe oo atu i le nuu. Seiloga ua, ua e nofo ua foi lele ua mautinoa ua manuia lou Koviti. Manaia foi. A. Manaia. Mea manaia si matou nuu i Saleaula aua e ese i ai le nuu lea e tu mai tai. A. Na a maua se tagata ua ave e faanofoesea i ina. Ae a i le auvaa? Ia o i le auvaa ia o lona uiga e tatau ona e alu i tai i le sami. Ia aua o lea e pasi atu pasi mai. Ia, pasi atu pasi mai. Toatele, a. Mea la na e manaia ai nuu a uta. Nuu foi lele agai i totonu, a. Pei o Patamea. Patamea, ia. Paia, a. Sili. Sili, a. Manaia o nuu na i le, foi le uiga o lau tala i le puipuiga la lea o le faamai. A. Faasolo i le faaitu lea, ia, o lea e i ai ia Sauni atu, a, o Manunu, Manunu, manaia. O Lalomauga, a. Nuu ma na e pei e agai i totonu foi lea. Se le taua e matua malu puipuia. A. O le a oo lava le faamai i totonu, ia, ona o le fepaseet foi lea. Aua foi e le, e le o le public road le mea lea e i ai. A. Seasea uia e se Ioe, vagana lava tagata feafioai o le nuu. Ioe. Ia, ae o le itu taua, ia, o le puipuiga o si o tatou atunuu mai le faamai. E se faalata faalogo i lenei aso. Ai ona o le aso toaga. Ia, tai loa ia. Ia ai o alu lou mafaufau i le tagata lea ua maua i le Koviti. Ah. Leai le uiga o lau tala e pei foi lele o le Aso Toonai e iloa e tua i le Aso Sa. Ah. Ua iloa foi lava e le tino ia ua oo foi i le taimi e malolo ai. Ah. Ua oo foi ina gase le afiafi o le Aso Toonai ia. Faapena ia, ia tulaga e oo i ai ia o mea uma lava e control lava e le mafaufau. Ah. Ia, lea foi ua mafaufau lava, o le Aso Sa lea e tua i ai. Ah. Ia. Ia, koneti ifo loa i le tatou tino, ia, lea ua i ai le tatou ta faalogona lea e i ai i le taimi lenei. Ua oo i le taimi malolo. Ia, tatau ona oo i le taimi malolo. Pau foi lea o le ta aso malolo. Ia. E faamalo atu le tatalo. Malo le tapuai. Ia, faamalo foi le onosai. Faamalo atu i pulega o nai faleoloa. Ia. E pei se, pei e malo i le loto pe a oo i aso ia e tatala ai. Ah, ta ane le ono, ia ua matala uma faitotoa. Ah. Ae faamoemoe e lata i le, oi, o lau tala fai fai atu. Le maua mai nei le valaau i le ato lea na le iloa e Farmer Joe. Lau maua. Lau toe maua. Ah. Ae maua la maua sikulati. A o le mea la e matautia, ia pei ona fai atu o lea e i ai camera. Ua fiu la le alii e pepelo. A la e ta'u mai Matuai aumai e camera foliga i luma, faamatamata i ai le pulega ma le aufaigaluega. La la e faafetai la e leai se tupe na toesea, ae fai mai e mamao lava le mea na alu tea i le ato. Lona uiga na faamoemoe se i manava, ona alu loa lea i ai. Ae mea ane ua maua e le camera, ua e vaai la i ai. A o le sikulati, ave i ai le faatuatuaga. Fai foi lele, ua ave i ai le faatuatuaga o le pulega, aua o latou e nafa ma mea, meatotino la ia tagata faatau. Aua ne i iloa se faatau, a o lea la ua solomua iā ia le, le nanā o le ato o le tagata faatau. Ua e vaai i le matautia o le mea lea ua tupu i Samunda, a, pei ona taua e isi. si tamai taimi lava na sasi ai le faaiuga, ia ae tele lava ona. Ae tele lava le tauvalea lea ua i ai. Tele. Matua tele. Aua afai o la foi e faafofoga mai le pulega o le fale sikulati lea, ae oo i ai le report a le faleoloa, e tatau ona faamalolo. Ioe. Aua o lea ua leai se faatuatuaga i lana galuega. O fea o i ai le faatuatuaga sa tuu atu i ai? A lea e solomusa i ai. Ae fai atu o le vave o le gaioi. A lea e faapea mai le molimau na, na matamata atu lava i ai tagata, a la e lava e faafiti. Ae ana fai atu loa i ai tagata alu loa aumai. Ia, aua o galuega ia i atunuu i fafo, a, le mea lea o le, o le sikulati, e toeitiiti lava tutusa lana aia ma le leoleo. A, pau lava le mea e eseese ai e le mafai e le sikulati ona loka se tagata. Loka se tagata. A, afai foi la suega, e i ai le mea lena e tau o le certificate of approval. E sue, e sue uma ai lava lou background ua e iloa ai le ituaiga tagata e tatau ma le galuega lea. Ia. Ia, ua mea uma na e tau e lea ua iloa ifo, ia ou te le o malamalama la ia i sikulati a Samoa. O se sikulati a tatou la ua leva foi ua tatala mai tua. E le afaina uma ia latou o lo o faia le galuega. Faia le galuega. Ae i ai la ma le au faakomikomi lena, lea la e maua ai ma le tagata lea, maua i nai Vaitele nei a le afiafi. Ia ua taunuu ai le upu a si toeaina o Tupua, ia ua maua si o oe fasi tauvalea. Lea la ua tulai mai ai ma le faafitauli, lea e lockdown. Afai nei la e tuli ma le galuega, a o lea sa faamoemoe i ai le aiga, mea o le le magafagafa. Magafagafa. Na mea fai atu ai, si tamai taimi lava e sasi ai lau faatatau, ia, ae tele lava lona aafiaga e tupu A o mai le ai. mea la e faafetai ai, le vave le respond mai o le mea. Respond. Manatua na logo mai loa, alu atu loa ma le faamatalaga, ae maua ane, lea la ua maua ai ma lana susugaga lea i luga o le tatou, ia lea la ua taatia atu le video aua lana la ua maua. A lea sa i ai le faamoemoe e tuu mai luga. Ia a lea ua toe taoto atu, ia o lena ua maua le sa, sa oo lona toasa, ia, Maemaea. ma lona maemaea, ma lona sogasoga i le ato o sia tina, a o lea faafetai o lea ua toe maua. Luga o le upega tafailagi, mafuta mai e nai a tatou paaga, o uo ma aumea mamae, o i latou o lo o ua maimoaina le tautua a le EFKS TV i le polokalama lenei o le Sulu Aulama, ia, e ofo alofa atu. Sa Taufusi Luagalau, malo i lau fetalaiga ma lou sa tau, manuia le polokalame, manuia foi le aso sa taeao. Momoli atu o matou alofaaga i si ou aiga i Gataivai, o tele i Salafai. Makulata Alai, soifua manuia ia lau susuga, malo le onosai, malo foi le galulue i lea foi faatoa uma na fai matou test. Ia manuia uma lava, manuia uma lava. Foi i ai le viiga i le Atua, e leai se isi o matou o le matou fale o aafia faapea si o matou tina matua ia Vasa, po o maua mai nai o matou nai o matou aiga, aua o lo o popole mai. Popole mai ona o si o matou tina matua faapea fanau nei te i ua pisia. Ia, aua le popole, lea e ok matou uma, manuia le lua polokalame, manuia foi le lua afiafi. Alofa atu mo nai o matou aiga uma lava o lo o maimoa mai, ma faamanuia le Atua. Soifua. Alofa atu Pato ma Leaga, alofa atu foi le tina matua ia Vasa, ia ma outou uma ia Sefo ma Sefina ma i latou na e maimoa mai la. Ora Lee a. Manaia le auaunaga i lenei aso. Alofa atu lua susuga ma Samoa atoa. Stay safe and well. Lord bless. Greetings from Melbourne. Melbourne, Australia. Malo lau Lee. Malo le mafuta mai. Moe paepae foi lau mafuta mai. Faamalo atu i le tatou TV EFKS, le tautua atunuu. God bless. Malo. Mafuta mai foi le ata inu lipi. Lea o lo o sii mai lona aao. Ei. Segaseu, malo le soifua i le lua vaa seelua, matamata atu i Lower Hutt, Wellingtone. Faafetai. Manuia le weekend. Faafetai. Ia, manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso, Sega. Taiman ko Kesene, alofa atu i lua susuga, alofa atu foi i si ou uso le tomumu mai le leai o ni tupe, alofa atu. Fai ai onosai, onosai o lea Koviti le atunuu. Sam Leulu, Malo lava, peseaga o le kasi malulu i le faaiuga o le vaiaso, ua iu galuega, alofa atu mo oulua Amerika Samoa i Nuuuli. La e mafuta mai Nuuli, Amerika Samoa. La e mafuta mai Nuuli. Meu Amosa, manaia tele le aufaipese. Yeah. Aufaipese lea sa ou matua vaia fai. Ah. Seki lava le aufaipese. Uai vai, fiafia o Miu le aufaipese. Malo Joe. Ia, see mai foi ia Leata, ah. Ia, lea foi mafuta mai, Fatumapusia le asi, moe paepae, a o fea la e gofo ai, gofo loa i le vaomatua. Ioe, pe a ua maua le Koviti, tuu loa i uta i le maumaga, uma atu le Koviti ua tele le Tele se faatoaga. Leata Inulipi, faapea foi ona mafuta mai Miu, ia ma Leata na fai mai matua ula lava o le tagata. Tagata lea ua maua. Tootoo Vaolena, Tuia Iosefa, Leata Inulipi o le tuli lava le tali. Ia fai mai moe paepae, ua fia ola uma tagata. Ia, na foi soisoi mai ma Leata Inulipi ina ua maua. Lelei lava le fia ola lelei ae Ioe! Alu ai i Alamamalama o faitoa. Ia leai se sesega o le mea lea ma le alu atu lava ta le aufai ae le faanoina. Tamalii Fetton, alofa atu mo lua susuga, alofa atu i nei aiga i Samoa atoa. Faafofoga mai Mowena, Savaii Papalii, talofa i lau susuga mo le polokalame. Ia, faamalo atu foi Mowena. Faafetai. Faafetai le mafuta mai. Maua mai Hanipale, Nouata, talofa Samoa, God bless. Faafetai Hanipale mo faamanuiaga. Pine Vaifale, malo lava le onosai ma le faamalosi ia te oulua ma le polokalame matagofie lenei afiafi. Alofa atu mo oulua ma le polokalama mafuta atu mai Sini Ausetalia, alofa atu mo outou uma. God bless. Faafetai Pine. Mauena, ia na e tuu mai lona aao e faamalo mai, ona o le faaleoina o si ona alofaaga lena sa. A, ia, vaavaai atu foi i le tatou taimi lea ua 40 ma le 4 minute ua tea ai nei le itula e 4. Lona uiga toe 16 minute ona ta lea o le 5. Ia, a o i ai le atunuu i le tapenaga foi lele o le Aso Sa taeao. Ia, aua o lea foi ua loka le atunuu. Ia, o au e le i tapenaina sau faapusa. La ua faatau mai lau lua ia taufi. Faalifu. Ha, faalifu a taeao. Le a le igoa o le ufi sa faatau? Le ufi i Samoa. Aua e manatua e i ai ma mea tau o le palai mao. Ia, o le, o le a le isi ufi? Ia, a i se mea tau o se palai Niu Kini. Ia, o le, o le mea lea e i ai tatou, pau lava le mea ia ufi. Ae e i ai le ituaiga pakeka lea ua ola ia tatou pei lava se aano o se ufi. A o lea ua toto ia tatou. E i ai foi la ma le ituaiga fai lena e pei foi lava se aano o se ufi. Lea foi ua ola ia tatou. Te i la ua e se ane ai. Po o le ufi sao ai lea ua vaai? Le ufi, o le ufi. Oi, aua o le ufi tau, o le palai. O le palai maoi na ou faalogo atu e le o au na faatau mai o toalua sa faia faatau. A o le manaia la le pateta lea e te taua, o poto tele e saka le tama. O le mea lena o le pakeka, na ona puga tuu loa i tua, sae ese le vai ae toe faapulou, e vela ai lava la i lona ausa lena. Na vaai nei a oo foi i le taimi e te taumafa ai, e te tago atu e u'a lelei, ae faalifu la, faalifu. Matua manaia. Aua o le umala le isi mea. Ioe. Tasi lena meaai foi e ese le manaia. Sofesofe. Sofesofe la e fai i le ufi. Oh. Ua e silafia le taumafa lena? Manaia la. A faapea la e fai le mea o le fai valuvalu i le mea o le ufi. Ona olo lea o le, o le ufi. Toega la ia o fasiufi ia e toe mai i le, i le, le ologa lea. Sae ia ma le peepee. E olo, e olo na sae pe leai. Manatua lea ua le mafai ona olo aua e, a. Ua laiti, a. Tuu loa la ia lea i le laufai, ae sae ai le peepee, ae tuu i le ua, le suavai. Ae le manaia ia. Mea lea e tau o le sofe. Manaia. Manaia, e tatau foi ona faatinoina. Ia leaga la la o le faalifu le mea lena e fai. Faalifu. E le mafai ona e alu atu vaevae se ufi e fai se sofe. Seiloga e. Seiloga fai le umu. Fai valuvalu. Fai valuvalu. Ia, o le tulaga la, oh sorry, manaia tele la oe. Kok Samoa la e momoli ai le tama taeao. Ah. Kok Samoa e Aga uma le faalifu ufi ma le kok Samoa faalepa loa i gatai atu. Tua atu oe. Ah. I lau ua agai le fau ngai tua atu o lou mukuka. Ia ua o le fau lava lena lea ua ala ai ona faaola o lou auala lena ou te alu agai i le. Tootoo. Tootoo. Aua e sasi loa le migoi o a. Fai si gaoa o le mea lea. O le mea e tatau ona fai e oe, na le oo atu lava i luga i na vaega le faafofoga mai a le atunuu, pei e faamamafa le atoga o le tino i o i le sami. Ae faamoemoe la se i sau le galu e sua le tai, ona aumai loa lea i luga o maa ia. E lelei lava le faiga lena i le taimi o la e sua tutui ai. Ia, malo faafetai. Ia o nai tasi lena meaai manaia o le sofesofe. Fiafia ai le aumatutua, taua tele mo le latou foi mo le faaaogaina o manatua la tatou i le taimi lenei, nutiga ufi ia ma loa la foi le lapisi. Sao lelei. Ae te vaai i tagata matutua i lo matua, tu faaputu lelei, saa i ai le peepee. Ia, pei lava lea o le faiga o le fai foi lele laufa. Ae tuu la i le suavai. Ia, o matua. Ei, te te loga la se i sue ta ave loa le vaiaso lea. Ah. Ia, ae o le tulaga lea. O le a le mea fai le ave loa? Fai se tatou nulu. Ei. Ah. Oi? Le vaiaso, vaiaso fou. Ua leai se fuakaau ave loa. Ia ua o nei nei foi aso le toe fai le le pena o se ave loa. Ua alu aso o se ulu. Ia, ae faamalo atu le mamalu o si o tatou atunuu o lo o maimoa mai, a faapea foi ua i ai ni alofaaga, Joe, ia ona tuu ifo lea i luga le alofaaga mulitai mai o si o tatou atunuu, ia ae se i tolaulauina atu. O lea e tau tilotilo atu tala la fualii e fai mai O lea e talie mai ka mea ia talau atu. Ah. PK Faatupunuu alofa atu, malo le tautua. Ah. Ia, lea ua mafuta mai Naito, Schuster, mafuta mai le tatou polokalame. Malo Naito le mafuta mai i lenei afiafi. Ia, o Pine Vaifale foi lea, na o le ava niukini lava. Stay safe, God bless. O le la la fai mai ia, ia Pine. E leai se mea tau se palai niukini o le ava niukini. Ah. Le ata inu lipi, seki lava le palai maoi, ae piiniu la le tama, ah. Ae oso ai ma le koko Samoa. Ah, manaia. Ia le mai mouena o le fai pulukamu. Ah. Fai pulukamu. Ka matou la ngala ki fa pea se ango le ufi. Ah. Le la ki kau se a koe faapea ai ua e aumaia le kama nga. Ia o le fakatoa ma o ma o le o le fioga le E. o Moe paepae, ah, ufi tau, ufi pateta, palai maoi, palai maoi, ma le ufi vao. Ia, ufi vao. Ah, manaia. Ni alofi la ulu, seki lava tapu, ma lau tama lena e faasoa. Alofa atu le alofi. Livingstone, ia, malo lava, matua tauvalea lava. Tusa o lea e faatatau le saunoaga a Livingstone i le sikulati lea na oi. Ah, talofa i le mamalu o le atunuu ua le toe talitonuina. Ua sao ai loa le tala a le isi toeaina na mai le vaega a le security o le pa povi o le HRDB. Ua tafiu foi e aka i lua polokalame manuia le Sapati. Na e tua le kelope faafetai, tai Livingstone. Iloga o le a maua sau aua ma te nuu faatasi ma Mowena. Ia. A lea fai mai le faipulutamu, a lea fia ai la le faipulutamu po o le a. Robert Peterson, talofa manuia le lua galuega, manuia foi le Sapati a taeao, manaia le ufi le faalifu, alofa atu nai ou uso i Lalovaea. Ia, lona uiga o John ma Vitale. Ah, ia sao a, John ma Vitale. PK Faatupunuu, o le ufi kuma. E sao la. Ah, na o le niu kuma lea ua i ai ma le ufi kuma. Ia Lofi Lauli, ave loa, e kuguulu ae popo e le peepee. Ia, Ia. Mea lea, le ata inu lipi foi la e ata mai. Lea la fai mai moe paepae. Ah, e tusa pe tuu foi i le popo ae Kao i le umu. Kao i le umu. Mea ia o Nutina ufi lea ou te fai atu ai. Ah. Manaia. Ai vaai lea i le manaia. Tele nai meaai Samoa ua le o toe vaai. Fai ai valuvalu le isi meaai manaia. Ioe, valuvalu. Manaia la ae pe a faapea e lava lou malosi, sui mai la le faalifu i le fai ai valuvalu. Ia e pule lava oe. Ia. Mo le aumatutua, o le matua fiafia le tama lena. A, a maga te vaai ai le isi toeaina e nofonofo lava ma le ulu ma le fai ai valuvalu. A, aua e fai le ufi. E le faia e le ulu le fai valuvalu, e fai e le ufi. Na le ufi lava e fai valuvalu. Ioe. Pe mafai fai le kalo. Leai. A fai loa e le kalo lona uiga o le faapapa. Ma tau lea o le faaausi kalo. O nei na ou vaai atu ai i si o matou aiga i Savaii la fai le latou faaausi. Ia o tasi na mea i manaia o le Koviti. A. E o lau tala ia e manaia foi ae tulaga o le afiafi lenei ia o le aso Toonai. Ia aua o le aso taeao, ou te iloa e ala ona tapena lelei le Toonai ma fai lelei ona o le tausiga o le faifeau. Faifeau. Aua e, ae ia ma le sao o le aiga. A, a o le lautele, tasi lava le elegi e togi ai le laupele ma le fiu. Ia, ia na. A. Faamalo atu i nai o tatou aiga, ia o lo o maemo mai i tua e fia o le lalolagi. La e matua moomoo mai mea ia ta te talanoa ai. Oi, o ai lena e talanoa mai o Mauena? Mauena le e talu ai i le auvaa. Le auvaa. E. O le fai pulukamu, o le fai lena lea pei e ke vaai ke silasila i lona tino pei o le fai pata. Ae pei ni foliga o se misiluki. A le tama la lena e, e tele ina faaaoga e tagata e vaeatu le faafofoga mai a le atunuu, e fai ai mo mea o taufelumu. A foi e tupu olaola foi lea. E seasea la faaaoga e nisi. E ala ona faaola e tagata le au tautua, e agai mai la i le tunoa mo le Ae a e tofo la i ai i le aano o le fai lena, o le matua manaia. E le gata i le i le manaia pe a faalifo, ae oo foi la ina pula, e fai la se suamalie aate o le, o le suamalie. Ae oo foi la ina pula, o le matua manaia. Sa i ai fai i talane o lou fale. E taga i lou fale lea sa i Vaitele. A ua ou tago lava ese. Lona uiga e taste po o le taste o le pulukama. E ala ona faaigoa e isi o le pulukama, aua o le uaua o le fai. E lua vaiaso o lama. Pe la e lelei ona ou fai atu pei o le aano o le ufi. Ae i luga o le upega tafailagi, ia lea foi ua mafuta mai nai o tatou aiga, ia, ma e o lo o fia talatalanoa mai i lenei afiafi i le matagofie o le alofa o le Atua, ina ua tatou laulua fesilafai i magafetau soifua pei o le tala e fai le tamaitai o le matou itumalo, ia, a o lea foi ua aumai o latou alofaaga i lenei afiafi. Na matua ata mai le ata, a, ia, fai mai moe paepae, tuu i ai liputi, a, lipopo. Ia, ae fai mai Ruta, a fai atu le sofesofe ae fai mai lau soa e alu sau ma se ave loloa. Ia, o miu lea mai manuia le Sapati, taeao alofa atu. Ia. Alii o aiga, fai faalelei le le fau a. Aua le le Ia, malo le onosai i le faamai, alofa atu mai Aukilani Niu Sila. Ia, Ellen. Kaleopa, a. Kaleopa. Sanita Tuitamai, faamalo le tauatai i lau susuga i le faafeagaiga, malo foi Tapuala, manaia le polokalame. Ia, malo le vaa, malo le mafuta mai. Ia, manuia le Sapati taeao, alofa atu. Faafetai. Faafetai. Tootoo vao lena Tuia Iosefa. I. Tapuala manaia foi le ulu. Ulu falaoa. Ae tunu. Oka se manaia. Le alofi laulu, fai foi le fai ai talo. Tapu. Ia sa o le fai ai talo la lea lea te se a fai valevale mua. Susuga ia Toa Samania. Malo tautua, alofa atu si o matou aiga i Vaifastai, Tina Pele ia Keresoma, Samania ma le aiga atoa. Faafetai. Faafetai Toa. Le ata inu lipi lena e tuu mai lona aao e faamo'i mai a. Ia, o mauena foi lea ua tau aimisa ai le aiga i le tasi o le eleni. Ia. Fatu mapusia le asi. A o aso nei, e faakali atu le sofesofe, ae fue mai o le poka. Ua mamao lava ia le sofesofe ma le poka. E Patuala, alofaaga mai Saluafata, malo mo le polokalame. Lau pele. Lau pele lava le kale o le manaia. Malo Epa, alofa atu. Ua uiina le mai taipei o le pakasina. Ia, la la e faamalamalama mai e. Ia o le alofi laulu, faipata ae pula ae tunu, ae ai le peepee ua uma. Na la a. Tasi lena faiga o le pata ese le manaia. Ia, manaia. Aua na lafo ai i luga o le tauvela foi lea. Tauvela. Mo e paepae fai somalie pe a pula, a fai ai chips a kama o le va. I. Mea lea o le faiputamu lea ta te talanoa ai. Manaia foi le siakia le la, le faaaogaina o le fai lea, o le fai o le chips. Ia. Ia. Apikai o le niu apu, a. Manaia le lua faasoa mai Melepone, a. Ia faafetai Mikaila. Ia ma le tele lava o nai a tatou paaga o lea e maua mai ai tatou faasalalauga. Ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia ae pei o le tasi lea taumafa manaia lea sa taua mai se tasi o tatou paaga. O le pata foi lea ua pula. Ai. Mai loa laia lea ua uma ona taufi le vaega muamua foi lea o le suavai. Na lafa lea i luga e fola ai i luga. Ia alu atu loa lea ma le tauvela pau lea i luga. Na na foi mai a, tama la lena e mai loa valu ma le peepee. O ia lava lena. Fiafia i le aumatua. Ia, manaia tele le faaaogaina mai o aufaipula. Ia, lea sa fai le taoloolo, manaia. Se la e ai peepee. Ai peepee. Le manaia foi pe a tuu sina masina, masima le peepee e tau faaogaoga ai aua leaga o lea e sumalie foi le fai. E feteenai. Mataulia o le a feteenai le masima ma le ma le sumalie. Lona uiga e maua e le toto maualuga. Sweet and sour. Ia, ae tuu mai pea i luga tatou alofaaga Joe faamolemole, nai a tatou alofaaga i le maimoa mai o si o tatou atunuu, nai a tatou paaga o lo o maimoaina le tatou polokalame faamolemole, ia i latou o lea e feiloai mai ma mafuta mai, ia o lo o momoli nai o latou alofaaga mo nai o latou aiga o lo o maemo mai i Samoa nei. Tumua Fagalei, ia o le fai pulukamu, e 2 masina e lamu, alofa atu, stay safe. Ia, mafuta atu i Brisbane. Ei. Alii o aiga Aperamo Leo Faletagoai, uso o le Luau. Au fe, io. I kama o le va. I ka ia malu. Ia, ka ia malu, le lau luau, ia ma le fee. Ia, saka i malu, ave lo ia le pepe mix, ia ma le oyster sauce. Ia, ua uma lau. Ia. Ia, le ilangi oyster sauce i le mea le i ai. Le i te tau maua i supermarket ia tātou le, le sosi le. Malili Kolose, manuia le Sapatu taeao i lua susuga. Faafetai Malili. Faaina Tolovaa, malo tapuala. Ae 2 tausaga o lama. Faamalo i si o tatou atunuu, le lagolago i le Malo aua le puipuiga o le faamai ma le puipuiga o tatou tagata. Faafetai Faaina, malo le mafuta mai. Ia alefa mai foi Malili Kolose, manaia foi le faapaapafai. Manuia le Sapatu taeao i lua susuga. Ia. Ioe, faapaapafai le fai mai Malili. Ruta Seuamuli, alofa atu i nai aiga uma i Samoa faamolemole, alofa atu foi mo lo lua vaa seelua, manuia foi le weekend. Ia, alofa atu i nei Phoenix, Arizona. Arizona, America. Ia Faatupunuu, ia foi mafuta mai. Ae fai mai ia ua leai ni ave lolo i si o tatou atunuu. Ia, kama ngā whaipulukamu ae pula whaapiniu la le whaalifu, ia ua uma le Koviti, sa nita tui tamai. Ia, fai mai nai tosi usta, ua le veingi masima. Ioe. Ale mai ia Fatumopusia le fai mai pei lava o le soaa. Ia. O le fai foi le soaa. O le fai. O le toa foi o le fai la e tele lai manua le fai la le soaa. Ia. Manaia. A le foi ata mai le ata, ia o Sanita Tuitamai le fai mai. Oi o Naito le fai mai e leai se masima. Ia ma Segali Sulu Peni, malo lava i le susuga mo le polokalame matagofie mafuta atu i Wellington. Malo faafetai. Malo le mafuta mai. Ia o Faina Tolovaa le foi mafuta mai, Tapuala ma Koloseta, e malo lava le faalifuifi. Oi, faalifuifi. Aua e tele ifi nei afu ma tufu tafoe. Sao lelei Faina. Manaia. Le isi mea manaia lea o le mea o le ifi so. Matou nuu i nei afu e tuafale le mato. E. Pei se mauga foi lele aluga i luga. Mai ai siufaga e tau mai i Siutu ma Luala. Luga la lena i le vaimea lena, tele o le ifi. Ia o le faiga la lea, tui ifi, faalifu ifi, lea e sau ai le upu foi lea tulou le faafofoga, o le faamaifi. O le upu lena e sau mai i le vala lea. Ia, ae tasi lea mataiai o le atunuu, o le ifi. Ese le manaia o le tama lea o ifi so. Ia, ae manaia foi. Ae o meaai lava o le oge. Au seasea ou te toe vaai i le laau. La e tele i Savaii. Tele i Savaii. A o i nei Upolu e seasea ou te toe vaai. E manatua le masani na e alu i Niumalili. Ia ua ta le toe vaai ai. Ia tailo po o la e ola a o te le iloa. O le avae foi o le tatou polokalame, e nai faafiafiaga i luga o le tautua a le EFKS TV, lea ua tapena mai lau Sea Joe, ia a o talia foi ia nisi o alofaaga o le tatou atunuu, ia aemaise le mafuta mai o nai o tatou paaga i Samoa nei. Usi mai ia le maimoa. I lenei vaega o le afiafi. Talosaga atu foi i le tatou aumaimoa i le pito lea i Sasae, tatou tapuai mamalu ona o lo o afifio foi a tatou malo valaaulia. Tapuai mamalu ma tatou fiafia i le faafiafiaga a Pesega. Malo, malo le faafiafia Pesega, alo i ai. Io, alo i ai, ata mai, ata mai Pesega. Malo, malo le faafiafia Pesega, faamalo atu foi i le mamalu o le atunuu le onosai ma le silasila. Malo, malo le sausaunoa, malo le sasa Pesega. Faafetai, faafetai tapena. Malo, o le ole lea. Toe mai se patipati, toe mai se patipati tele mo Pesega ma le faafiafiaga. Tai lava i le aiga pule ma aiga faiaoga mo le tapenaga. Malo faafetai, tai tapena. Malo. Ladies and gentlemen, Pesega College still performing for you. 10 minute ua tea nei le 5 i le tautua a le EFKS TV i lana polokalama o le Sulu Aulama. Maimoa le atunuu i se tasi o faafiafiaga ia, mai le Kolisi Maualuga a le Ekalesia Mamona. Kolisi foi lea i Pesega. Ia, ma lo latou sao i le fua a lo tatou Malo i tausaga ua mavae. Fua lea sa faatino i gauta i le gym foi lea i malae taalo i Tuanaimato. Ia, o le tausaga lea na faaleleia ai luma maota o le Malo ma taimi mo le nuu. Ia ona ave loa lea i uta i le nofoaga lea ua i ai nei ia le Malo Faatasi. Ia, ae faamalo atu, ofo alofa atu ma faamalo atu, ia, ma momoli atu alofaaga mo nai ou tina ia Siusiu ma Salafai, i ina i Falelauniu, e mafuta mai ai i lenei afiafi. O tuafafine o so matou tama e o le Masaga. Matua foi o Tufutafoe o le Siusiu o Salafai. Lea la e afua ai suafa o tina nei. Ia agalelei le Atua ma faafoisia lo oulua malosi. Ia manatua pea oulua, ia a o tatou i ai i lenei faamai, ia o faigata lava feaseaseaiga ma feiloaiga, ia ona o le puipuiga lava o nai o tatou tina ma tama matutua mai le aafia atu i le faamai. A o lea foi ua i luga o le upega tafailagi le mafuta mai o le tatou atunuu, latou o lo o molitai mai alofaaga, ia i le tatou polokalama o le Sulu Aulama. Lea foi ua vaavaai atu ia i nisi o i latou lea ua faaleo mai ma faaoo mai o latou alofaaga, ia aua le atunuu pele ia ma lana maimoaga ia i lenei foi afiafi. Ia, tuu mai luga tatou alofaaga. Fuaiupu foi le futu, faatalofa atu lua polokalame, o lea e faalogologo atu i nei i Aferika. Ia, lona uiga faamisionale pe a. Mao alii le mea o lo o faalogologo mai ai le susuga ia Fuaiupu, le alofi Laaulu, alofa atu lua polokalame from Australia. Malo faafetai. Nai Susta, ia Tapuala, e lelei tele lau kuka faaausi. Lona uiga o le matua lelei lava o nai o le mea lea. A. Ia, ua ua e faaina Toleva, alofaaga mai nai ou aiga i Neiafu, Tufutafoe, Salailua ma Faleulu. Ah, malo Tapuala, o le faalifu ifi. Faleula, ah. Malo Tapuala, o le faalifu ifi e maua ai le mea lea, o le sao, o le faamaifi. Ah. Ia, o le suaifi na fai mai ia Mauena. Ah. PK Faatupunuu, alofa atu si o matou aiga i ina i Leauvaa-uta. Manuia foi le Sapati i lua susuga. Malo, faafetai. Manaia le faamalo, o nai tulaga fai mai e lelei lau fai faaausi. Ioe. Seki le faalifu ifi, le naito, le ata inu lipi, seki lava. Tatou mea i Samoa. Samoa. Ia, sao lelei. Taua ia o tatou mea i Samoa. Tuu mai luga tatou alofaaga. E Samoa, ga e sili lona manaia. Ia. Sam Leulu, ia, ia o alofaaga e fia momoli atu i si ou tina i Malie. Ia ou aiga uma lava, tuafafine ma taitoalua ma fanau, stay safe. Alofa atu mo le polokalame i lua susuga o lo o manuia foi matou i Amerika Samoa. Malo Sam. Moana Sini Tautolo, talofa si o oulua sa seelua, matamata mai Reno Nevada, Tapuala ma lau susuga i le faifeau, ua uma ou tui e lua ma le booster, first dose. Ae alu atu nanei. Ia, alo faafetai. Le tatou paaga o lena e mafuta mai. Ah. Nanei e fai le booster lona lua, ae fai mai ua positive le test. But I don't feel sick or have any symptoms. Na fai lava le second booster, ae oo mai i le fale, fai atu le rapid test. Ia, lona uiga ua positive. Ah. Oi, fai atu le rapid test, it's negative. Ua le iloa se i lenei faamai, pe tau faalili, pe tau faafefe. Pe tau faavalea. Pe tau faavalea foi. Ia. Ae onosai, onosai o la ua fai le booster lona lua. Ah. Lona uiga e tele ia ia booster. Ia vae o booster. Ah. Manatua foi pei e tolu vaega le le I le tatou pepa tui ia. Tau le pepa tui e ia e tolu isi tui e le i faia. No. O ia lua. Ah, tasi tolu. Ia lona uiga o le mea lea o le tulaga lea e i ai e tusa pe ua uma ona fai ou tui. Ah. E toe faatali foi mo le isi tui. Toe faatali foi ae a fai lava e test atu e positive, e positive. A o le fautuaga la la e aumai ia faapea e positive lou test, e le mafai ona fai sou tui seiloga e negative. Ia ma toe malosi. Ia a o le fautuaga foi lena o lo o aumai e le Malo ma le Matagaluega, Ia, tautuana lava i tatou i a tatou tui, ina ia mautinoa e vave fai o tatou tui. Ia a faapea e le i faia sou tui, valaau le falemai. Manaia lou tago e valaau le falemai, faamolemole o au e le i faia le tui. Tau sao lava i le falemai. Ia na e onosai lea i upu a fomai e fai atu, a ia fai lou tui. Aua e le mafai ona avea i lou nofoai ia le tulaga o le oo atu o le faamai. Ia aua e onosai i upu aua na o upu lava. Ia ana o au fomai e tatau ona sasa. Ia. Ia aua o le mea tonu lea e tau o le faalogotagi. Ii. Ae lelei la ia fomai na upu, a o le faamai e alu atu ma le oti. Ioe. Pei la e sili le talia o fomai ma le tui e ola umi ai. Ia aua o le maua galuega lea e faifai pea i aso uma, ia o le uma lava o le polokalame ia ma fai ma test, ua faatonu ona test taua i le Ioe. i le Koviti e le o lea e sau lava e Matua e negative lava. negative. Ia sa faapea o le a gata ai, ia leai o le galuega e faifai pea. Seia oo lava Ua ina. faailoa mai e le Koviti e le mafai lava ona ulufale mai totonu o Ioe. lenei ofisa. Ia, faamalo atu ai le nofo tatalo a le Ekalesia. Ia, pei e malie ai saunoaga a Laauli. Eleele paia. Eleele paia. E musu le faamai e sau ai. Faamai e sau ai. A faapea la o le eleele paia lea ma te galulue atu ai, lona uiga lea ua paia atu ai ma taua. Ah. O ia, o le a le finagalo. Le vaivai o le tatou atunuu, malo le onosai. Faamalo foi i tapenaga a le aufaigaluega. Ia. Ah, la foi ua tapena mo le aso a taeao. Ia, i nisi i luga o le upega tafailagi, ia o nisi e faia lava a latou sau. O nisi, aua o taeao le aso sa le faamanatuga. Faamanatuga, ah. E i ai nisi ou lotu pe ana ou faalogo mai na faataunuu i le aso le latou faamanatuga. Faamanatuga. Ae le se potopotoga la. E le se potopotoga na ona faapaia lava i le Faifeau. susuga i le faifeau ia le tino ma le areto ma le uaina, ia ona tuu lea i totonu o le Malumalu. o le malumalu e gasolo atu i ai le mamalu o le Ekalesia. O lona e maua lava le taimi o le tagata Ioe, ma alu. ma alu i, ae le o se potopotoga. Ei, manaia foi lena suiga. Ia ou te iloa foi le aso a taeao, aua e pei o na ala na faatino i le aso, Ia, o la e ona mafai ona feoai. Ioe, sa lelei. A o le aso la taeao, ia o lona uiga e le mafai ona fealuai se isi. Ia ou te iloa foi e i ai nisi o ekalesia o lena e, o le a lava le taimi e tatala ai, ia ua faapena loa ona faataunuu lea sauniga taua, ia i le soifuaga o le kerisiano, ia ma le soifuaga o so o se Samoa e talitonu i le Atua. Faamalo le nofo tatalo i Taitai o Ekalesia, aemaise lava le Fono Ekalesia Soofaatasi, ofo alofa atu ai i le Susuga Kasiano, ia faapea foi le Susuga Aisoli, ia ma le Mafutaga Aoao. Faamanuia atu le Aso Soifua o le Faletua ia Roina Vavatau. O lea sa aumai alofaaga mai atunuu mamao, le atoaga o le se tasi foi o tausaga ua faaopoopo i le soifua o le faletua. Ia, Ma i latou lava o la e maua i faanoanoaga, ia faamaise pea le agaga o le Atua, aemaise lava le itumalo o le Afioga Vaele. Vaele, Pasi mai lau taavale ananei i le aoauli, ia, o lo o vaaia ua amata tapenaga o le aso fiafia o le Afioga i le sui usufono. Se aso o le vaiaso fou. Ia, masalo po o se aso o le vaiaso fou pe a. Vaaia o lo o i ai nai o latou tauaiga, ia, e alofaaga ma tulaga o valevale alofa, ia ma faatali le aso e faamavae atu ai, ia, i lea foi tamalii, ia, ua ofi mai upufai o Malo, ia, a o lea ua valaau ai le Atua. Ia, e pei lava ona saunoa le le Afioga i le Taitaifono, ia, o le se tasi o sui o le Komiti foi lea Faa-Palemene. Lea latou te iloiloa ia Tulafono. O lo o talia la e i ai le faamoemoe e toe tauaofia le Palemene i se vaiaso lata mai, ia ma avatu ai loa lea i totonu le latou Lipoti lea. Lea e avatu ai loa i totonu le latou Lipoti. Pe a o lau tau faalogo atu lena e pei ona saunoa ia le Minisita o Fesootaiga. Ae ese le taua o le saunoaga a Toelupe. A lea na faamanino e Toelupe i luga o le tatou televise, cables foi ia sa vevesi ai le mea. E pupuu. E gata mai Fiti, gata mai Tahiti, ia, gata mai Tutuila. Ae pei o le mea lena lea e tupu nei, ua tele cable, ae pupuu. A, ia lea la sa ave ai le manatu i le Afioga i le Minisita, ai ana tuu lena cable e tele ae sosoo ia kasi ma ia au i le, a. Aua e pei o le mea lena la e vave ai fesootaiga a Tutuila, alu atu sao lava oo i Amerika. Amerika, a. Ia manatua la Amerika, la e taulai uma atu ai cable. A. Ia manaia foi le isi saunoaga lena a le susuga i le Afioga i le Minisita i le mea lea o le vaitau lenei i le slow o le tatou internet, ona o la ua tele ina fai mai meaaoga a tamaiti i le o lea agai i tua, a, Aua e pei o le mea lea sa i ai, lea na omai uma i Apia, o lea e malosi ai le. Ia lona uiga o mea uma na e lavea i le pupuu lea o le o mea e cover e le e le satelite lea e faaaogaina e tatou. O le isi lava mea o le pei o le mea lea na saunoa ai le Afioga i le Minisita, o la e taumafai le Malo e toe faafoi mai i le Malo. Ona o la e i ai tagata la latou te puleaina. Ia e pule lava la latou po o fea le mea e toso i ai. A o lea lava e silasila atu le Malo. Ia lona uiga mo foi le mea foi lea a ua lava na o lona fale e malosi i ai le alu agai i ai. Ia ma ou te iloa o le taimi e toe foi mai ai le mataupu lea i le Malo, e tele la le au kengi foi ia sa maua ai a latou fasi falaoa i le vala lea, ia o le a motusia ai foi. Ona o le tulaga foi lele o tupe a le atunuu, tupe a le Malo, ia, ae taua tele. Pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, aua o lea sa ta tapisa atu foi i le taimi o le faagasolo mai le faamai, ua tatau ona i ai ni meaalofa a fale telefoni ia. Foi lele e top up mai le credit, pe aumai se minute vilifua. Maua se fesootaiga. Maua se fesootaiga. Ia, ae te i ua saunoa le Minisita, o mea na e mafai ona fai pe ana faapea o lea e i lalo o le Malo. Ia, a o lona pona, o la foi e faasiusiumata mai ia le aufaitelefoni ia, po o le a se mea e avatu e le Malo ia latou. A o le mea moni lava ia e tatau lava ona tulai uma e tautua le atunuu. Nei taimi, manaia le tala foi lele a si President o le Malo tele. Aua e te fesili po o le a se mea a le Malo ua fai mo oe. E vaai po o le a sau. Ae fesili po o le a sa tatou mea o fai mo lo tatou atunuu. Ia aemaise foi, manaia foi lena lui mo tatou. Nei taimi i le Ekalesia, tonu o aiga, tonu o nuu. Au fesili po o le a se mea ua fai e le Ekalesia mo tatou. A tatou fesili po o le a se tatou mea ua fai mo le Ekalesia. Ia o tonu o nuu. Le a se mea a le nuu ua fai, le a se tatou mea ua fai i le nuu. Ia ae taua tele le faamanatu ma le tulaga na oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ia ua faamanino ai le tele. O le isi la mea manaia, manatua lea na sau le siitaga i le mea o le digital. E le o pasia e le Kapeneta. La e taofi e le Kapeneta e aua le faia. A o ai lea na aumai lea siitaga? Manatua foi leaga e i ai lava le kamupani latou te puleaina. Ia mea nei ua la e le i faia i ai se faaiuga a le Kapeneta. Manatua foi lea na tau pisaina foi tala o le a siitia i le 20 ma ona tupu afe. Aua le sa 18. 18. Pei ona sii i luga i le 24. 24 po o le 23. Ia, se mea faapena. A lea la ua maua le tala anapo i le i le ananafi i le saunoaga a le Minisita. Leai e leai se mea faapena. Taimi nei la e taoto lelei i luma o le laulau a le Kapeneta, o la e liuliu i ai le tofa a le Palemia ma lana Kapeneta, ia po o fea e taoto i ai lea mataupu. Taua. Manaia, tele nai vaega taua sa oo i ai le faasoa a le Afioga i le Minisita ia Toelupe i le po anapo o le tatou polokalame. Ia, ma o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia o lea foi ua matalatala. Ia oo foi la i le vaega a le regulator, a. Sa saunoa le Tofa Toelupe, e i ai lava vaega e oo i ai le malosiaga. Ia, a o le taimi nei, ia, e mafua i Tulafono. Tulafono lava lea e mafua ai le faaletonu. A, la foi la e taumafai ina ia mautinoa e taoto lelei Tulafono ma mea uma, ina ia malupuipuia nei vaega uma. Ia, ma le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai. Faafetai foi i le faigamalo ua tulai mai, ia, o lea latou te toe vaavaai faalelei atili nisi vaega ia sa tapena mai foi e nai tuaa ua see ese ma le nofoa, ia, a o lea ua faaauau e latou ia fai lena ma manuia o lo tatou atunuu. Luga o lau upega tafailagi, ia lea foi ua mafuta mai nei a tatou paaga, o tatou uo mamae, ia o le polokalama o le sulu aulama. Manatu lava, ia, e ao foi ona faailo aua le nofo silafia e lo tatou atunuu. Pei lava ona taumafai atu, ia, o le faaleoina lava o outou alofaaga, ia, aua le tapuaiga a nai outou aiga o lo o maimoa atu i Samoa nei, ia, aemaise foi o latou alofaaga o lea e femolitai atu, ia, aua lo outou aumau ai ma lo outou nopiai ai i nā atunuu e mamao. Manatu lava, ia, e le faigofie, a o lea ua mafuta mai Jovi Isaac. Malo i lua susuga, manaia le polokalame, ia o le afiafi lava ia o le faasavilivili i le taligalu. Manuia le lua afiafi. E Jovi le mafuta mai Vaisigano. Alofa atu lau susuga. E Tuliloa Tuiolosega, soifua manuia i le lua vaa seelua, from 29 Palms, California i Amerika. Malo faafetai Tuliloa, malo le mafuta mai i lenei afiafi. PK foi na e mafuta mai Faatupunuu, Moe Paepae o le fia paia. Ia Isaia Leala foi na e mafuta mai, Livingstone, Livingstone, vaai po o sao faiga o lua test. Na tonu ua a. Kau masalosalo foi faiga o test a le faifeau. Isaia Leala, talofa, malo lava le tautua, malo le fogafoga i lua sa seelua, God bless. E, malo faafetai. Faafetai foi ia Isaia lea foi ua mafuta mai i lenei afiafi. Soli pea le tatou alofaga. Ia, Ia na e talie mai le auvaega lea i le mea foi o lo o tupu i totonu o si o tatou atunuu. Ah, ae o le tatalo lava ia alofagia e le Atua e e i ai lava le mafuaaga o mea uma. E pei lava foi o le tala a si o matou foi tama faifeau, e tupu lava mea uma mo le viiga o le Atua. E i ai lava lona mafuaaga, ae tupu lava ina ia viia le Atua i lo outou soifua galulue ma lo tatou ola. Lea ua mafuta mai le faletua ia Kalameli, ia ma le afioga i le Tiakono, talofa i le lua vaa seelua, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama i lua susuga, alofa atu manuia le aso o le Alii a taeao. Faafetai tina, alofa atu ma oulua ma le afioga i le Tiakono, ia aemaise foi o le le Ekalesia po o le Matagaluega ia o lo o galulue ma tautua ai i totonu o le Malo o Ausetalia. Ah, faamalo foi i lupe faalele o le tatou atunuu. Ioe. Faamalo i lupe faalele o le tatou atunuu, po o fea lava le tafa o lenei lalolagi o lo o papaaao ai, ia aua lava le talaina o le finagalo o le Atua, ia e faamalo atu. Faamalo foi i nai misionare. Ioe. Latou ola ai i atunuu e pei o Afelika, ia o isi atunuu o le lalolagi o lo o outou galulue ai, momoli le feau o le talalelei, ia faafetai i la outou tautua, fai lava outou ma o tatou sui, ia e momoli atu le talalelei. Ia e pei la o le, o le mea lea na saunoa ai le Afioga i le Minisita, ona o le pepa a le susuga i le faifeau faiaoga lea sa fai. O tatou lea sa fai ma hub o le talalelei. Taulai uma mai ai, ia ona tufa atu ai lea. Ah, pei faapena se vaai mamao sa i ai le faigamalo talu ai. Ia fai tatou ma hub e tufa atu ai le manuia lea o le internet ma mea faapena. Manaia. Ia, ae talosia ia le alofa o le Alii ia maua ni tupe. Ah, aua o lana silasila mamao, a oo a tatou cables nei i le Malo tele ma isi atunuu, tuaisi lava tatou. Ah. Ia, e faamalo atu, malo lava le galulue, malo le tautua, ia le au tautua, tapenaina o le tausiga o nai o tatou matua tausi ma aiga, ia, tautuana le saogalemu. Ia. Tautuana le saogalemu i totonu o maota ma laoa. O lea ua tumutumu totonu o aiga, o lea ua nofo fale le toatele, ia, vaai le auli, ah, vaai le molina. O le faasunamu le isi mea. Ioe. Faasolanamu. E se foi ma sasi le vaai, ela loa silasila i le vaala lea. Tulai mai loa le faalavelave. Tatou te le o moomia ni faalavelave i le taimi lenei. Lea tatou te talosia le atunuu, le i ai le agalelei o le Atua ma puipuia i tatou i le faamai. O le atu o le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga. O lea ua tapena mai le auuso le vaega le MCR, ia ma le faamoemoe toe foi mai, ia ona faaauau foi lea o tatou alofaaga femolitai i lenei afiafi. Susu maia le maimoa. tiva le fau papai laulau paupau tiva malu. Faafiafiaga mai le aoga faafaiaoga. Ina ua 6 minute ua tea nei le afa o le 5. Ia o le taimi lea pei lava o la e faaigoa o le TTC. Teachers Training College. I Malifa. Ioe. Ia o le taimi nei la ua taua o le FOE, Faculty of Education, ia a o lo o ua uta la i le papa i Galagala. Alai. Ia a e momoli ai le faamalo. Malo i le Matagaluega o Aoga, Afioga i le Minisita, le Afioga ia Seuula, ia faapea foi le Minisita Lagolago le Afioga ia Gaseata, ia ma le mamalu o le Matagaluega, Faauluuluga i le Nofo a Pule, tainane o asiasi aoga, ia o alii ma tamaitai faiaoga o aoga a le Malo, aoga tumaoti, faapea foi aoga a le Ekalesia. Alofa atu i le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Aoga, ia faapea foi le Afioga i le Faatonu ia Rosita, ia le Nofo a Pule Aoga Eseese a le Ekalesia, ia malo lava le galulue. E le o tuua lava la outou galuega fai, tuu atu meaaoga a fanau, ia faapea foi luga o televise, o lea lava ua tele ina faatino ai aoga a nai fanau. Ia, ua avea lava ia auala ia i luga o upega tafailagi, ia ua aoga tonu lava i lenei vaitau. Fai ai ona faasoa ia faiga foi o meaaoga a le fanau, ia i luga o le internet, ia po o luga foi o upega tafailagi. Maua ai na auala e faafaigofie ai, ia a o tatou i ai i lenei taimi o le sasa o le faamai. Ausiva lea e e le i ai lava se ausiva ua latou mauaina, ausiva faiaoga, faaigoa o tama ma teine o le penisina. Aua foi o le penisina lea e faaaoga e tusi i luga o le laupapa. Ia o se ausiva sa tulaga ese ma tumatie i aso ua alu, ia le mea lava lea o le faafiafia. Ia o le ausiva lea faiaoga ma kolisi faafaifeau. Piula ma Malua, ia e pei o latou lava lea sa tele ina tapenaina faafiafiaga. Ia taape mai loa i tua i nuu, lea la e tele ina maua ai ausiva. Pe lelei foi le ausiva a le ia Eva, a le ia Vai, ia o i foi faatoia latou. Tele o nai ausiva foi ia ua tulai mai, ia ae mafua mai la i ausiva faiaoga. Ia faapea foi totonu o aoga faafaifeau. Ia, ou te manatua ai foi mea nei o ausiva, a. Taimi foi e faatoa ta alu atu ai i totonu o le kolisi, aua e, ia a faapea e fai nei se mafutaga i le afiafi nanei, e fai mai ai ia outou, ia ai outou i le tausaga muamua e se tou siva nanei. A, ia e tatau lava ona o atu vaai se siva e le i matamata ai lava se isi. E iloa lelei lava e susuga foi faiaoga ia le siva, aua e uma loa ona faatino le siva, aumai, o le siva lena na ou vaai o fai mai e, a. Ia mea fou lava. Mea fou lava. O e tau manatua la le tou siva na fai? Ia, a leai loa se siva faa-Samoa, ia oso loa se siva faa-atunuu foi. Leaga e leaga mea nei o siva Samoa aua e iloa uma. E iloa uma ai. O le a la le tou siva na fai? Na fai le siva faa-Solomona. Ioe. Ia aua e lelei foi le tama lena, e le tau ua se taga se tasi. Ia. Pule lava le tagata ia, ia ae na uma loa le matou siva, ia mai loa ma toe vele le matou. Ona e leai ma se se malamalama i mea ia e fai. Leai ma se se malamalama, o la foi ua iloa lelei foi e faiaoga le mafaufauga lea na ala ai ona. Tusa la e tou te move atu a la ua matua sipela lelei mai ma matamata tetele le silasila a le tama pule ma le aiga faifeau. E ese le leaga o lena mea. E matua leaga. Ia, luga o le upega tafailagi, nai a tatou paaga lea foi ua femolitai mai o latou alofaaga, ia, aua lenei afiafi ma le maimoa mai o le tatou atunuu, ia, o lo o momoli mai mo nai o latou aiga. Ia, e pei la ona i ai le faletua ia Kalameli, ia, o lea e alofa mai ia i taua, ia, alofa atu i lau susuga i le Tiakono ma le faletua Kalameli. Tusa gasologa, manuia le Sapati i le aso a taeao, alofa tele atu mo oulua. Faafetai. Le ata ni inu lipi, manaia le faafiafiaga faiaoga a Samoa, e le uma lona matagofie. Ia. Malo. Manaia. Visene Luatuanuu, ia, lena foi e mafuta mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, Peroti Noa, manaia le polokalame i lua susuga. Alofa atu mo si o matou aiga i Faleula. Stay safe. Faapea si ou tina ia Manu Toao, Ioana Sauaga o Noa alofa tele atu. Ia ma oulua mai Brisbane i Ausetalia. Moe Maniti, matagofie le faafiafiaga, toe vaai atu i si ou aunty o Letonu Maniti, a o Faatonu Sili, Magele Perefoti ma le afioga ia o Vailuutai, le afioaga o Vailuutai, Aulelei. Faafetai i lua susuga mo lenei Suvania. Suvania. Ia, malo faafetai. Ia, o le taua lena. Toe maimoa ai ia i latou sa galulue ma tautua i le Malo Tutoatasi o Samoa e ala i lenei galuega o le faiaoga. Aua e leai se galuega e sili ona faigata pei o le galuega lea. E faiaoga lava ma aoga. Aua foi e te tapena i lesona a tamaiti mo a taeao. A o le taimi la e te tapena ai, ia o la foi e te toe aoga ai foi o ia. O le mea la lena E taua tele la le auvaega ia ua leva i le galuega, ua maua le poto masani. Aua foi o lea e faasaga i meaaoga ia i aso uma, aso uma. E muamua i le faleaoga, e mulimuli alu ese ma le faleaoga. Ia, e faamalo i le auaunaga taua, ia, ana leai outou, ia e le toatele le atunuu. O le ala foi lea lea na ave lava le faamamafa a le Malo, faigamalo ua alu ma lenei foi faigamalo, ave lava le faataua i le soifua aoaoina. A soifua aoaoina se atunuu, atamamai ona tupulaga, ia o se atunuu manuia. Ae faamalo atu le onosai, malo foi le lavapapale. Ia, manatu o lea ua tapena mai ia le sao o tupulaga talavou e ala i a latou faafiafiaga faaleagaga, ia o viiga foi o le Atua, a o tapena ai le tatou tapuaiga afiafi i le itula e 6. Ia, tatou tapuaiga afiafi, ia, lea ua tapena mai ai le Susuga i le Alii Aoao ia Ioane Saofai Alofa, ia ma le EFKS i Lepale. Maea le tatou tapuaiga afiafi ona toe foi mai lea o le tatou polokalama, ia, mo tatou alofaaga femolitai, ia ma nisi o faaaliga ma faamaea ai le itula e 7. Ae usi maia le maimoa i sao tupulaga, ia ma viiga o le Atua. Samoa. Talofa Samoa lou atunuu pele, mapu ane ia i maota ma laoa, aua le maea ai o feau ma galuega sa fitaituga i lenei aso. Ae alo maia se i o tatou tapuai atu i lo tatou Atua. O le tatalo mo le Agaga Paia. Lo matou Atua Toatasi Paia e, matou faatagisia lou Agaga Paia e tautoaluaina lau auauna e vaivai ma faatauvaa. O le a se upu o le a matou gagana ai lenei afiafi, ia i ai lou agalelei, faataunuu mea uma i lou alofa tunoa, ona o lou lava suafa Iesu ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a lo tatou Atua. O le tusi mo i tatou i lenei afiafi, maua mai lea i le Iosua, feagaiga tuai i le mataupu a Iosua, mataupu muamua. Ou te faitauina mai le fuaiupu muamua, faagata mai le fuaiupu e 9. Faafofoga maia, o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua mavae le oti o Mose le auauna a le Alii, ona fetalai mai ai lea o le Alii iā Iosua le atalii o Nunu, o le na auauna iā Mose, o lo o faapea mai, Ua oti Mose lau auauna, o lenei foi, inā tulai atu ia, e sopoia atu Ioritana lena, o oe atoa ma lenei nuu uma, e oo i le nuu ua ou foaina atu ia te i latou, o le fanauga a Isaraelu lava. O mea uma lava e solia e outou alofivae, ou te foai atu ia ia te outou, e pei foi ona ou i ai i lau auauna o Mose. E afua i le vao o Lepanona lena e oo atu i le vaitafe tele, o le vaitafe o Eufurate. O le nuu uma o Saheti, e oo atu foi i le sami tele, o le mea e goto i ai le la, e fai ia ma mea o outou tuaoi. E le tu mai se tagata e tetee ia te oe i aso uma o lou ola. E pei ona ou i ai iā Mose, faapea foi ona ou i ai ia te oe. Ou te lē tuuna lava oe, ou te lē tuulafoai ia te oe. Ia e faamalosi ma lototele, aua ua tofia mo oe lenei nuu le laueleele, ou tuaoi ai i o latou tamā, ua foai atu ia te i latou. Tau ina ia e faamalosi, ma ia matuā lototele lava. Ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono uma na ou fai atu ai i lau auauna ia te oe. Aua, aua e te alu ese ai i le itu taumatau po o le itu agavale, ina ia manuia ai oe ma mea uma e te alu i ai. E le tea i lou gutu le tusi o lenei Tulafono, a ia mafaufau i ai i aso atoa ma le po, ina ia e anaana e fai e tusa ma mea uma ua tusia ai, ma ia manuia ai lea ia te oe o lou ala, ona, ona, man, ona e manuia ai lea. Ou te le i fai atu ea ia te oe, ia e faamalosi ma lototele, aua e te fefe, aua e te matau, aua o le Alii lou Atua o lo o ia te oe i mea uma e te alu i ai. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le manatu autu o lenei afiafi e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, Sauni e faaauau. Sauni e faaauau. Ua manino ma malamalama le tala sa tatou faitauina, ae o autu o mafaufauga o lenei afiafi, ou te fia faaaogaina ai le fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 9. Faafofoga maia, ou te toe faitauina. E le tu mai se tagata e tetee ia te oe i aso uma o lou ola, e pei ona ou i ai ia Mose. E faapea ona ou i ai ia te oe, ou te le tuuna lava oe, ou te le tuulafoai lava ia te oe. Ou te le i fai atu ea ia te oe, ia e faamalosi ma lototele, aua e te fefe, aua e te mataʻu, auā o le Alii lou Atua o lo o ia te oe i mea uma e te alu i ai. O le tatou matua umi lena, ae i le manatu o lenei afiafi, ua manino ma malamalama i aai o finagalo. Le malaga faaumiumi a le nuu o le Atua, pei ona taitaiina e lana auauna o Mose. O se malaga e umi, fia tausaga o agai pea le malaga. Faataamilomilo pea e le Atua, ona e i ai le manatu, e i ai faaletonu ma faafitauli. O le faataamilo e le Atua o Lona nuu, ina ia tatou iloa ai e i ai faafitauli ma faigata i le malaga. O le ala lea o le umi ma faataamilomilo e le Atua o Lona nuu i le vao i tausaga e tele. O le fesili o lo o tulai mai ai, aisea? Ia e tofu i tatou ma le tali. A o le tali a le failauga, ua ala ona faaumiumi ona o lo o i ai lava le loto masalosalo vale i tagata. O le ala lena na umiumi ai le faigamalaga ma le taunuu ai Mose i le nuu na folafolaina, ona sa i ai foi nai faaletonu o Mose i le faigamalaga. O le tala malamalama, faasea le nuu, ua galala i le fia feinu. Fetalai le Atua ia Mose, fai atu ia i le papa ina puna maia le vai. A o le mea ua tupu, ua le fai Mose i le papa, a ua nofo ma ta le papa. Alu e aumai Tulafono i luga o le mauga. Foi mai Mose, ua fai le tupua auro e le nuu. O le a le mea na tupu? Malamalama le tala. Ua ita Mose, togi i lalo le papa maa, ma nuti ai. O le tala lena a lo tatou atunuu e. O le manatu autu o lenei afiafi, sauni e faaauau. O vaivaiga o le auauna, na ala ai ona le oo i le nuu na folafolaina. Ua na ona faavaai i ai, ae le oo i ai. Faapena se manatu o lenei afiafi. O le mavae o le oti o Mose, tofia ai Iosua le atalii o Nonu, na te faaauauina le malaga i le taunuu i le nuu na folafolaina. O se galuega e tumu i faamanuiaga. O mea uma e solia e outou alofivae seia oo i le mea e goto ai le la, e tumau, e le tu mai se tetee mai ia te outou. Ioe lou atunuu pele, tatou sauni e faaauau. Tatou e sauni e faaauau le taitaiina o lo tatou atunuu e pei ona i ai lenei vaitau. Tele o faafitauli ma faigata ua fetuleni mai i lo outou soifua, a o se matou ola auauna. Ua tele faigamalaga e le taunuu. Ua tele folafolaga e le taunuu. Ae a lenei vaitau? Lou atunuu e, o le feau lena mo i tatou. Ia tatou manatua le Atua. Aua ne i faasili o tatou manatu i mea ua tatou iloa, ae galo ai le Atua. O le faamalosi lenei afiafi. Taitai o le tatou nuu, o e ua tofia e faaauau le malaga a Samoa i lenei 5 tausaga. Sagai ane ai o le tai, o outou mama na. Tuu le manatu faapito, tuu le losilosivale, aveese le faamaualuga, tatou o i le agaga maualalo, pei ona fetalai le Atua i Lana auauna, Ou te i ai ia te oe i aso uma, ou te le tuuna oe, ou te le tuulafoai lava ia te oe i mea uma e te alu i ai. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Tatou viia atu i le viiga o le Atua ua saunia. Thank. tatou tatalo. Lo matou Atua e, ua maea galuega a le tagata, a ua tuu atu i le galuega mana a lou Agaga e tautoaluaina la matou faalogologo, ia alu ma le mana lau upu folafola i lenei afiafi, ia maua ni agaga mo oe ma lou finagalo. Ia aua ne i o matou pei o Mose, a ia matou o e galulue ma le faamaoni. Taitai lou atunuu i le ala e tusa ai ma lou finagalo. Aveese ia i matou le loto faamaualuluga ma le suesuevale. Aveese lo matou manatu faasausili ma le faafiapoto. A ia matou iloa ona ava ma matau ia te oe lo matou Atua, o le ona i matou ma mea uma ua matou ola ai. Matou faafetai lo matou Atua, ona o le soifua tului i au auauna, aemaise o le ofisa nei o faasalalauga a lau Ekalesia, ua mafai ona matou folafola atu ai lau upu folafola. Ia i ai lou agalelei ia te i latou. Foai le soifua laulelei i le tino o le mafaufau, a ia faasili i le agaga, aua le feagai ai ma tiute ma faiva ua e totofi e galulue ai. Matou tatalo lo matou Atua, matou manatua faaolataga na saunia e lou Alo pele o Iesu Keriso i luga o le satauro, ina ia mamā ma magalo i matou. O a ni o matou sesē ma ni o matou faaletonu, se matou aga ua le tautamalii i lau faafofoga lo matou Atua, matou tootuli i tulivae, matou faatoese ia e alofa, faamamā ma faamagalo i matou. Matou manao e momoli i ou luma lo matou Atua e, e silafia lo matou atunuu ma le feagai ai ma faamai ma faafitauli i lenei vaitau. Ua matou faalogoina foi le leo o le alaga o le taufaifai ma le faasiliaupule. Matou manao lo matou Atua e momoli atu ia e alofa, aveese ma tafiesea mai matou, a ia afio mai le Agaga Paia e tautoaluaina lo matou ola faatauvaa, ina ia matou faataunuu ma taitai i le tonu ma le amiotonu. Le faamai ua pepesi i totonu o si o matou atunuu, ua na o oe lava le fomai o fomai. E leai se isi fomai matou te sulufai i ai, ua na o oe lo matou Atua. O a faigata ma faafitauli, matou faamoemoe i lou Agaga e tautoaluaina i matou. Tama fanau a lou atunuu o taape ma salalau, so o se tafa o lenei lalolagi, i mea o aumau ai aua le atinaeina o aiga o nuu, aemaise o lau Ekalesia. Agalelei oe lo matou Atua. Foai le malosi i le tino, sili i le mafaufau ma le agaga, auauna ma galulue ai i mea ua nonofo ai lo matou Atua. Lo matou atunuu o Samoa ma le mamalu mai o le po ma ona faigata, leoleo ma malutia lo latou malolo. Alafai le aso fou i lou alofa ma lou agalelei. Ona o lou lava suafa Iesu o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Thank. Ia, o lea ua faafofoga faavaatui le tatou atunuu i le tapenaga a le tatou tofi i lenei itula afiafi. Ia, o lea ua soofau le feau o le talalelei e ala i viiga o le Atua, ia, ma le sao o tupulaga talavou. Ah, faamalo i le tatou tofi. Ia, momoli le agaga faafetai i le susuga i le tofi i lenei afiafi, le susuga i le Aao Fesoasoani ia Ioane Saofai Alofa ma le EFKS Le Pale i Aso le au taumolimoli o lenei afiafi, sauni e faaauau. Ah, Malie lava. Ina ua maliu toeaina o Mose. Ah, a lea la ua fai le Atua i le tama lea Iosua. Ia. Sauni. Ia e faamalosi ma e lototele. Ah, aua e te fefe. Ou te ia te oe i mea uma e te agai i ai. Sauni e faaauau le. E le o toe i ai se taimi o toe fai atu e te tapena pe a leai. Pau lava o le sauni faaauau le malaga a le nuu o le Atua. Manaia. Taua foi i lenei taimi. Ioe. Taimi o le faamai. Tatou sauni e faaauau le tauavega o le puipuiga o le atunuu. Ah. Sauni e faaauau o tatou tiute ma o tatou faiva, ua valaauina ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia, ma ia saunia i tatou i taimi uma e valaau mai ai le Alii. Ioe. Ah. Sao lelei. Aua lava ne i o tatou nofoai. A ua oo mai loa le valaau e tatau ona tatou tu i luga ma o tatou uo, ia, saunia. Ah. Le fou i luga o le upega tafailagi le mafuta mai e le mamalu o le tatou atunuu ina ia tatou paaga, ia o lo o maimoaina le tautua a le EFKS TV i le polokalama o le Sulu Aulama. Alofaaga femolitai, o le faamalo i le manava feau ma galuega, ia aemaise le soifua galue ma le soifua tautua o Samoa, ia e le itiiti le agaga faafetai ma le faamalo. Ofa alofa atu ai ina ia tatou paaga ua maua mai le tatou mafutaga i lenei afiafi. O lea foi ua tuu mai o latou alofaaga ia mo nai o latou aiga o lo o maimoa atu i Samoa nei. O lea la ua i ai a tatou alofaaga. Ioe. Tatou alofaaga Joe, pe o ia, na ua i ai a Peroti Noa. Manaia polokalame lua susuga alofa aga mo si o matou aiga i Faleula, stay safe faapea si ou tinā ia Manutoao, Ioana Sauaga, Noa alofa mo oulua, Brisbane i Ausetalia. Mo e maniti matagofie le faafiafiaga, ia toe vaai atu i si ou aunty ia Letonu. Ia maniti a faatonu Sili Magele Pelefoti ma le afioga mai le afioaga o Vailuutai. Faafetai lua susuga mo nei suvania. E faafeagai uma ona tolaulau. Ah. Ia, faasolo mai tatou alofaaga. Ia, o lea i ai ia Kathy Lilo Iosefo. Ah. Valeria Tautofi, soifua manuia i lua afioga, mafuta atu i nei i Melepone. Ia, Inulipi matagofie le autalavou mai Saluafata. Manaia. E. Ina ua faafiafiaga ia ina ua maea le tapuaiga. Ioe. Lea ua. Le autalavou o Saluafata. Momoli mai alofaaga o Fatu Mapusia, ma Faaleniva. Faaleniva ma Tafeo, Kathy Lilo Iosefo, matagofie faafiafiaga, ia na o se tamai request pe le o maua nai items mai le EFKS Vaimoso. Ia, Vaviane soifua manuia Samoa, malo le onosai, malo le galue, viia le alofa o le Atua i le atunuu pele o Samoa aemaise le aufaigaluega a le EFKS TV, ia ma nai o ma aiga uma. Manuia malologa o le po, aemaise lava le aso Sapati a taeao. Malo faafetai Va. Malo foi le mafuta mai. Queen nai o Somalaki na e mafuta mai Ulalei Tavita Tuigamala, momoli atu le faafetai tele mo le tapuaiga o lenei vaiaso. Auauna a le Atua mo le aufolafola, au faipese mo viiga o le Atua faapea le au faasalalau i EFKS TV, faatinoina o le galuega taua. Manuia lava le faamanatuina o le tino paia ma le toto paia o le Alii i le Sapati a taeao. Faafetai. Faafetai. Mafuta mai foi ia Aiga Fao, ia ma le Susuga i le Gafa faapea foi le Faletuaisiela ma le Aiga Toi Vaisala, E. aemaise Lofane Tavale Saitaua. Faatalofa atu i lau Susuga Tapuala aemaise lou Soatau i lenei foi taimi, malo le onosai, malo le tautua atunuu. Fia momoli atu nai alofaaga i le aso soifua o si ou tinā matua o Fualau Tualua Gaopoa le Alofi. O nei e atoa i ai lona 72 tausaga. Faafetai i le Atua ona o nei tausaga e tele ua ia foai i le tinā. Talitonu le loto ma le mafaufau o lo o malutia pea aao faaola o le Atua Soifua a o feagai ma feau ma tiute. Love you Nana, se i tatala le lockdown ou alu atu e asi oe. Alofa atu, manuia tele le feagai o oulua ma le polokalama matagofie, manuia foi le foi atu i aiga mai Mount Fao Poise, Falelauvao. E, malo. Manuia le Maimoa mai tua a. Faamanatuina o le aso fanau o le tina, 72 tausaga. Tele ni tausaga ua foaina e le Alii. Ia, o le nai a tatou paaga lena ua maimoaina le tatou pakalama, a o lea foi ua tapena mai a tatou faaaliga, ia, mo le silafia e lo tatou atunuu a o e maemo mai i le tautua a le EFKS TV. Faaaliga ia ua taunuu mai i totonu o le tatou ofisa, usi maia le maimoa. Faasiliga mai le EFKS TV, o le a faalepa ia faavaa o aau mamao paia ma mamalu Samoa, tainane le faafofoga tapuai a le Ekalesia ona tulaga faalupe. Aua o oe o le ao mamala o le ia iviivia e leai se vave ma se poto e mafai ona ia auauina. E leai foi se iota e toese pe toe faaopoopo pe a tautalagia e sa matou upu. Ae faasilasila atu ma le ava tele, susuga i toeaiina ma Ekalesia le EFKS, na lautogia mo le polokalame o le vaiaso paia a le EFKS TV, lea na fuafua e amata pueina le vaiaso fou. Talu ai ona o tapu ma vavao o le Koviti e pei ona faailoa mai e lo tatou Malo, o lea ua manatu ai le Pulega ina ia usitaia ma tausisia le malupuipuia o si o tatou atunuu mai le faamai. O lea ua faapafala ai le polokalame mo lenei taimi. E faafetai atu ona o le lagolago ma le tali valaau e ala i a outou tapenaga na faatino, peitai ua le ogatasi le futia ma le umele i le tatou fuafuaga ma le tulaga ua oo i ai si o tatou atunuu ona o le faamai. Mo nisi fesili e fia manino atili ai, e avanoa lava ona fesootai mai i le numera o lo o i le tusi na tuuina atu. Faafetai, Pulega le EFKS TV. Faasiliga mai le EFKS TV, o le a faalepa ia faavaa o aau mamao paia ma mamalu Samoa, tainane le faafofoga tapuai a le Ekalesia ona tulaga faalupe. Aua o oe o le ao mamala o le ia iviivia e leai se vave ma se poto e mafai ona ia auauina. E leai foi se iota e toese pe toe faaopoopo pe a tautalagia e sa matou upu. Ae faasilasila atu ma le ava tele, susuga i toeaiina ma Ekalesia le EFKS, na lautogia mo le polokalame o le vaiaso paia a le EFKS TV, lea na fuafua e amata pueina le vaiaso fou. Talu ai ona o tapu ma vavao o le Koviti e pei ona faailoa mai e lo tatou Malo, o lea ua manatu ai le Pulega ina ia usitaia ma tausisia le malupuipuia o si o tatou atunuu mai le faamai. O lea ua faapafala ai le polokalame mo lenei taimi. E faafetai atu ona o le lagolago ma le tali valaau e ala i a outou tapenaga na faatino, peitai ua le ogatasi le futia ma le umele i le tatou fuafuaga ma le tulaga ua oo i ai si o tatou atunuu ona o le faamai. Mo nisi fesili e fia manino atili ai, e avanoa lava ona fesootai mai i le numera o lo o i le tusi na tuuina atu. Faafetai, Pulega le EFKS TV. Ia, o le faaaliga lea lea ua taunuu mai i le tatou ofisa, lau Susuga Semau. O le faaaliga a le tatou ofisa, ia, mo nai ekalesia ia sa lautogia, aemaise lava ekalesia a susuga i toeaiina. Ia, o lea ua faapafala mo le taimi nei, ona e le toe na ma le laina ia le tulaga o lo o i ai le tapu ma le vavao o le tatou Malo, ia ona o le faamai. Ah, talosia ia ia oo atu i le vaiaso fou e i ai se suiga. E i ai se suiga, ia ona toe i ai foi lea o se isi faaaliga e logologo poilia ai le tou mamalu ma le paia. Ia, a o le tulaga lena ua i ai le tatou faamoemoe sa atofaina, ia, ua nofo silafia le tulaga ua i ai si o tatou atunuu. Faamalo atu i le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Vaavaai atu i le maketi o i'a, a, ana leila ina ua tatala le maketi o i'a, tele le i'a sa i ai. Faapea foi la nai maketi ia i auala, a, aemaise foi luma o faleoloa, fua o faaeleeleaga a le aufaifaatoaga. Taua tele, pei o nai taimi ia ma nai avanoa pupuu ia e maua ai nai faamanuiaga mo i latou nei. A. Ia, manaia foi ua e toe faamanatu mai, o le mea lea lea na mafaufau i ai, a. E. Ua fai si leva ou te le i toe ai se i'a. E. A o sina ota la taeao, a. E. Ia, ou te logona la e, ou te logona le i'a faifaiva o le matou nuu e mafai lava ona solosolo i ai i le vaveao foi lea. A, vave lava ta polokalame nei e faamagoto ai tuafale. Te ua toe malemo faafosi atu. Le, le maua loa le Koviti ae maua le au foi lea, a, kafe loloa. Ia fai mai o la e sulu aulama mai le motu tele i Manua, a. Ia, ae pei o le tulaga lena, ae sao oe. Sao oe sa ta mafaufau foi lava i ai, ae pei ua, ua augata foi le mafaufau ona o le tulaga o le Koviti. Sa faapea foi e le o i ai ni au, ia ae vaavaai atu i ata i luga o le upega tafailagi. Matua toatele le aufaifaiva. Ma ua leai foi se magaala o le tatou atunuu i le malama analeila, ia e le i tutu ai le au faataui'a. Tele le i'a, ia, ae atonu e e i ai se taimi o lumanai, ia manaia teu lelei aisa. A. Ia ma se talafatai lea i le alu atu lea i agai i Apia e tau i o i le matou nuu. E. Tele o la faatau ia. A pau le mea ou te ofo ai o vaega foi lea i gauta, a. Lea e lata i le vao. A o la e faatau ai ia. A o le sami e tai i i. Ia aua foi e pei lava o le tala foi lele e le iloa e le tagata le ala o le tane i le tamaitai. E faapena foi le gata i luga o le papa ma le ala o le tautai i sami. Le iloa pe na o agai i Mulifanua o anai faapea. Ia pe o le faaitu lea. Ia ae ou te iloa foi, le iloa po o ni faatoaga tilapia na sau ai. Ae faamalo atu, malo le aufaifaiva, ia malo lava le onosai. Faapea foi le aufaifaatoaga i latou vaavaai atu ananafi. O ananafi sa ou vaavaai atu ai o lo o alu le asiasiga a le a le Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Minisita o Tupe. Ae alu la agai gauta i le nofoaga foi lea o Monike. A o vaai atu la i ata mo mea o fualaauaina o le matua o mo mea o ato laijing ia ma mea o maukeni, kukama, a. Pe le vaega lea e alu atu agai i luga e alu agai i luga i Tiavi. A o le aso foi la lea sa saini ai e le Minisita o Tupe le tinoitupe e fesoasoani ai i le Samoa Victim Support. Toe tasi nei mo mea o faalapotopotoga foi lele e leai se tupe maua, a, lea e taua o le non-government organization, a. A o lea la ua apa i ai le Malo e ave i ai fesoasoani. O le taimi muamua lea o lea ua faatulaga i ai e Malo ni tupe tetele, aemaise lava tupe tetele. Sa faaauau mai tausaga ua alu, sa i ai lava foai na ave, peitai, o le tausaga muamua lenei ua Tala o le Tupe lenei ua ave i ai le faataua a le Malo. Ia, e pei la o le Samoa Victim Support, o le ADRA, a, o nai faalapotopotoga ia o lea e faipaaga ma Matagaluega a le Malo, ia, aua lava le puipuiga o si o tatou atunuu, aemaise la o le galuega a le Victim Support, e pei e lilifa i sauaga. Sauaga, i alo ma fanau, a. Tina ma tamaitai, ia faapea foi e sauaina oe, mafai foi ona e toomaga, aua o le uiga lena o le uiga o le igoa, o le toomaga mo e ua puapuagatia. O le vaega lea i Tuanamato, a. Ioe. Lea i ina i tuaoi ma le malae kirikiti foi lea i Tuanaimato. Ai foi le latou ofisa i Talane o le ofisa o leoleo. Ia ae faamalo atu, faafetai foi i le Malo, ia ona o le lufilufi limalelei, lea foi ua afea lea faalapotopotoga i totonu o le tatou atunuu, ia e fesoasoani atu i ai. Ia ma o ia fuafuaga uma lau Susuga Semau, sa i le Tala o le Tupe lea na amata a le Faigamalo fou. Lea la ua amata ona faagasolo a latou fuafuaga ia, ia aua le manuia o nai o tatou tagata ma e faamauina foi le agaga faafetai, ia ona o ia tulaga uma, ia aua le soifua filemu o nai o tatou tagata, ia aemaise la le miliona lea e faatali mo le atinaeina o afioaga ma alaalafaga, ia o se faamanuiaga tele pe a faapea e faasafua ma lelei lona faaaogaina, ia ma o le taimi muamua foi lea o le a faatino ai sea faamoemoe i totonu o si o tatou atunuu. Ae mo le falemai lava ia, ia, o lo o galulue punouai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le auaunaga a le NEOC, ia mo le malupuipuia o si o tatou atunuu. E i ai nai tatou alofaaga ia ua i luga o le upega tafailagi. Ofo alofa atu ai ma faamalo atu i le nai a tatou tootoo ia ua maua mai a tatou faasalalauga e pei ona i ai ia Ambrose Maris. Talofa i lau Afioga ma le polokalame matagofie alofaaga e avatu nei i le mauga o Fiamoe. Mount Fiamoe. Motu tele i Salafai. Ia. Malo. Malo lea le mauga pito i maualuga lea o Samoa. Monusisili, solo Mount Fiamoe. Stephen Williams, soifua manuia i lau fetalaiga Vaialii ma lou soatau ma le polokalame matagofie e sologa lelei lava ma manuia mea uma i auala nei. A o feau masani lava o le Aso Toonai o le tapenaga o le faapusa mo le Aso Sa taeao, ia ma le size 2. Malo. Manaia. Malo Stephen. Manaia tele. Alofa ane Tiavale, manuia lenei afiafi i lau susuga ma le susuga i le faafeagaiga Semau. God bless and stay safe. Malo faafetai, alofa ane, malo le mafuta mai. E tatou paaga lava ia, ia o lo o galulue punouai ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Ou te le mailoa pe ua taunuu ia le, pei lava o lea ua faagasolo, 70,000 tui. Ah, lea na aumai faimeaalofa mai malo mai fafo. O le booster lea po o tui uma? Ioe, tui uma, la lava ituaiga tui, o le mea taua ia fai tui puipui. Mo si o tatou atunuu, ia aemaise foi o nai alo ma fanau. Aua e pei o i latou lava ia o lo o ave i ai le faaeteetega ma le puipuiga ia o nai alo ma fanau ia ne i pesia i le faamai. Ae i ai lava le talitonuga, ia o lo o agalelei le Atua. Ia ae feafeai o le Aso Toonai, ia o le mea faigofie. A! Ioe. A lea ia aua lea sa tatala nei fale, ia na o nai falaoa lea na avatu, a. Manaia. Foi la na o slice, slice bread, kama lea ua avatu uma ana tipi. Ia. Na avatu loa foi ia faa toast na nei. Ia la ua i ai ma le koko alesa. Po o le kopai. Ia po o le kopai foi. O tama faigofie na aua lea tatou te iloa. Suafai. Ioe. Suafai o mea uma na aua lea tatou te iloa, ia tatou te tua i le Aso Sa e. Ia. A la la ua faamalulu le poi mo taeao. Ia. La ua leva ona palu. O le a le fai masani na e fai ai le taumafai? Manaia tama le misiluki. Ia. Ia, misiluki foi. O le manaia o le fai lea o le misiluki, e le aveesea lona suamalie, e le. Ia. I la ua tofu o le fai pito sili lea ona suamalie, le fai lea o le misiluki. Ae tofo la i le fai pulukamu lea na tapisa mai e sili atu la lona suamalie. Pei ua tuufaatasi i ina le suamalie o le misiluki ma le fai palagi. Manaia. Ia ae. Ae manaia la le fai pulukamu lena aua na e fai mai e 2 vaiaso e lamolamoa. Ia, e alu alu. E uma le Koviti o la e fealualuai lava ma. Aua o le tulaga lena, vaai atu i Savaii i le fuata moli, ua matua iloga ona tulai mai. Manaia foi ana faapea e leai le vavao. Vavao, ioe. Foi lele le maketi o le moli i fafo. Ou vaavaai atu i le tauga o le moli, sole, pei o le tauga o, pei o le au foi galuega faavaitaimi. Toa fai lelei. Ia, o latou pakete foi lea e tau i ai ma tuu i ai. Lona uiga e i ai le taimi e alu alu lava, moomia le au piki e Au piki e piki le moli. Ah. Ae manaia foi. Na le toe tauvo foi lea i fafo e, a. Ei. A lea ua i ai le tatou muli. Ia. Po o i ai lava le fuatafala po ua tau maea, a. Fuatafala? Fala lea Pula? Ia, le fala aina lea, e i ai le ta fala lea sa ai nei. Ia, o la e i ai lava nai fala i isi fanua. A. A o isi fanua ia ua ua leai se fala. A o isi la fanua, o la e te vaai atu i le fala, ae fuli mai le pito foi lea i tua, ua pu atoa, faiga le sumu. A. Ai e le. O falofa atu le uso ia Toma, Toma Vaialia ma le aiga. Ia, faamalo atu i lau susuga i le avetaavale faamoemoeina ia le Faalapotopotoga Eleele a le Malo. Malo lava le soifua manuia. Ia, lea foi ua i ai nai a tatou alofaaga lea ua i luga, luga o le upega tafailagi, a o tulata atu i le sui o le tatou kalama, i nai o tatou aiga lea ua mafuta mai i lenei afiafi i le tatou polokalama o le sulu aulama i le manavai o feau ma galuega, ia, ma le mapu atu ma le mapu ane o le atunuu, ia, i tiute ma faiva. Ia, o Fune Amiatu ma Afi lea, mai ua uma matou tui anei. Ia, malo. Si o matou aiga lea i Vaisala. Ah, malo. La ua uma latou tui. Ah, Ulalei Tavita, malo le soifua manuia, susuga i le faafeagaiga, faapea foi Tapuala Paialii, ia, toeitiiti lava au a misi. Ah, a misi le polokalame, faapea au na o le sauniga afiafi. Manaia lava o le motu faamanatu o le polokalame, ia, ta le susuga i le Pule Tofa ia Fata, afiafi o le lua sa seelua, mafuta atu i Magele. Ah. Magele, Magele la le mafuta mai Ulalei. Ia. Ia. Ulalei e uma na sau i le taeao, toe sau i le afiafi. Ah. Maimoa mai i le taeao i le tatou Talofa Samoa, le faafoe atu o le susuga a le Efu ma le susuga a Fata. Ia, sau i le ogatotonu aua ne i galo lou atua. Ia, ae taunuu mai la i le afiafi. Ia pe te faanivagiva mai foi le lea taua lea lea ta te talanoa atu i le afiafi. Ae faamalo lava, malo le onosai, malo le tauatai. Faamalo foi ia i latou o lo o i le apulusia o tofaga, taomia le fala, le gata i totonu maota gasegase faapea foi aiga i nuu i tua. Ia, i ai le agalelei o le Atua ma lana faamalologa ia te outou. Aua le faatuutuu i ai. O le tasi lena vaavaai atu i le fulu lea e sau nei i totonu o le tatou atunuu. Pei e te taoto loa foi ma e faapalapala i ai. Afu loa oe faiga a le Koviti. Ae manaia le maua nisi, fafo lava i le la. Fafo i le la, alu, faafu. Ioe, o le faafu. Ae le faapea o le faasantan i le la. Ioe, e le se faasantan, e le o le faala foi lea, a o le Ia. Alu ia ma vaai lava nai fautuaga na e avatu e, o le taumafa i liquid vevela. Pei la o le tati. Pei la o le mea lea, o na o le vevela. na o le vai foi lea e faapuna, ia a fia maua se tipolo, ia ona tuu lea i totonu, o le fiu, mea faapena, ia ia taumafa mafanafana. Fai lava le vaivela o le taua ia sau le afu mai. Ia ma ia avanoa alaea tulou le faafofoga mai a le atunuu ina ia maua pea lou mapusaga ma lou toomaga ia e mai lea taimi i lea taimi. Faatalofa atu i le atu Falealili. Ah, o faafeiloai foi i le uso ia Elkana. O maua sona fesootaiga ma le susuga i le feagaiga Elkana. Ee, ua fai si leva sole e le o toe maua se fesootaiga. Te ua maua le susuga i le faifeau i le faamai, a lea e le o iloa atu. A lea e le o iloa atu, a. Ia ou te iloa ana maua ua leva foi ona faailoa mai. Atonu o la e soifua maloloina le susuga i le faifeau, ia, ma le susuga ia Martin. Ia, Martin ua Savaii, a. Susuga foi a Taumate le. Ia, nei o la e sue atu ni ulu a le susuga Taumate e fia fai sana umu taeao. Oh? Ia, o fai atu e i ai le ulu i luma o le matou fale. E, ae le sao ai se isi. O la e fua e le matua. Ia. E lua, e lua mafuaaga o le, o le ulu. Ah, o le mea muamua o la e fua, mea lona lua e le sao ai se isi pe a e ai. Ah. Ia, ae o le mea lena sa tele ina fai e le aumatutua, faagata foi lele i lalo ulu. Ah. I le latou faamoemoe la, ia tu lava le tagata ma toli. E, ou te logona le faifeau ia Elkana ua foi mai lana taoga fagagapaa. Ua e te iloa foi fausaga e i ai le tamai nuu foi lea i gatai atu. Le togo la tu mai tai. Ia, le togo la tu mai tai, ua soa ma le matou nuu i Fusi. Ia, o fagagapaa la, i lona uiga na ua, a faapea lau tatao i le taimi lenei, ua tatau ona asi taeao i le taeao, ia ona maua ai lea o se faiai paa. Ia, aua foi le tausiga o matua o lona toalua taeao. Mautinoa lava la na fai ai le ia matua o si ona faletua. Aua ne i foi mai le fale pe a leai se paa. Ia e nofonofo ai tele togatogo. E le faaaogaina se vaa. E savali aua e moi e papau le mea. E moi lava e papau. A o le amua ia. Ia ma le pala. Ia ma le pala. Ia lelei pe afai se vai sofia. O le o le isi figota na faamanino mai i le susuga i le feau ia te au, mo le maso. Ia. I. Mai na e fai si fagafagauga a le latou togatogo lena. Ah. Ai se atinae na fai i le taimi lena. Ah. Ai sa avatu e le Ofisa o Faatoaga. Ah. Ia na la matua manuia le latou faaitu. Ah. Ia, pau Tau foi ta ta fagota i se aso. Ah. Pau mea ia te iloa i le susuga i le faifeau, pe na te iloa fai le figota lea o le maso lenei, te ua ona ai. E. O ia, e a le lelei foi na fai e lelei, ua i ai, e i ai le mea i totonu o le maso e tatau ona aveese. E. A, e faapea ia na. Ai, te iloa o le tama la e mautua e le oona. Le oona, a. Aua o le togatogo. Ae pei o le, o le mea lena lea ua ou iloa, o la ua uma ona fai le faatonuga i ai. A leai se pa, aua ne i e oo mai i uta i le pau matu, a, tu tu ai pea i tai. E lelei lava pe a o alu i le taimi lea pe le tai. A faapea o la e sua le tai, ia o lona uiga o la e. O le mea e maua ai, e maua ai le ata foi lele, e manatua le ata foi lele o le toe foi tama Savaii. Faatali atu e fai le maumaga alu atu faamau le aga ese i le niu ae alu Savaii. A, ia ae o suiga o le olaga, suiga o le olaga e le mafai ona tatou alofia. Ae momoli le agaga faamalo, tapuaiga a lo tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti, paia o le aufaigaluega, taitai faale-Malo, pulega malu alii ma faipule i totonu o afioaga ma alaalafaga, ia, tagata lautele, Malo le galulue. Latou foi o lo o mafuta mai i atunuu e mamao, ma te le iloa po o le a le taimi lena ua i ai outou, po ua ao, po ua po, po ua vaveao, po ua aoauli, a o le agaga faamalo o le mafuta mai le tatou polokalama lenei o le sulu aulama. Ia ae faamuli ai sa matou faamatalaga, faafetai tele lava le MCIL, ia faapea foi le tautua a le SOS, ia o lo o lagolagoina ia le tatou polokalama lenei. Ae i ai nai a tatou alofaaga lea ua toe vaai atu lava i ai, a o le i faamaeaina le tatou po, e i ai nai a tatou paaga ia ua toe mafuta mai i lenei afiafi. E momoli mai o latou alofaaga i nai o latou aiga, a o le i taualugaina le tatou polokalama o le sulu aulama, ia mo lenei foi vaiaso, ia aemaise o le toe aso lenei ia o le tatou polokalame. Faatoa toe fai foi lea o se tatou polokalame mo le vaiaso fou. Lea la e pei ona i ai ia Ariel Alovae, malo ia aulua mo le polokalame, momoli atu alofaaga mo si o matou talavou EFKS, especially our tama Reverend Faasalafa ma tina ia Ioana. Manuia lava le afiafi. Stu Talauega, na foi e mafuta mai i le tatou